Үксэ эр дьон хаастыыр дуу эбэтэр хайдах да. Чөккө моногун булаана Россия биһири оҥоробут. Очоҕуна жестко атылаһаллар ба. Хайдах тыаһырыахтаахпыны? Моног бартын историкаланар. Кулгаахпытын кээпиппит. Мустан бараҥыт тыас уус бөҕөтө. Олох энтузиазм бөҕөтө. Электронный моног бобуулаах. Объемгут икки төгүл улааттаҕа ди. Хаос булаалар олох үлэбитиэр. Мэт, мэт. То билигин саас чугаһаата уже туох сезон диэбит курдук эбэтэр маннык туох баар дуо именно манокка диэн сезон баар дуо суох дуо постоянно билигин это хаамай продажаҕыт үрдээн эрэр дуо эбэтэр хайдах Тахин бир сезоннастаах Ол гынан биллэрин курдук иһин биир хаас саамай барар кэмэ буоллаа дии. Билигин оттон биһи республика эрэ буолбакка бүтүн Россиянан үлэлиир буоламмыт сезонность сезоммут уже билигин хааламмыт ыраатта. Тоҕо диэтэр бу сорох регионнар бу ый сүүрбэтин инникиттэн бултаан кэлэн бараллар. Уже мартын диye. Март бүтэһикиттэн. Ити аата ханнык регионнар? Московская область. Инник онон тэбиһи сааскы булпут плантан арыллара. Дьэ балтараа кудук хааллаҕалаах дии. Ача билигин основной башы маннык саха сириттэн элбэх киһи атылаһар дуу, если не секретный статистикаҕа баара буолуо дии. Ну тас это республикабыт таһыттан элбэх атылыгытты билигин. Та бастаан биллэрин кудук саха сириттэн элбэх этэ. Антон сыыйа-баайыттан эбиллэн испитэ анараа атын регионнар. Билигин буоллаҕына дьэ тэҥ-тэҥҥэ буолуох курдук гынан баран анараа регион хадара эмиэ да баһыйыах курдук буолаарына. Тантах такиэн буолаа Россия дии. Дии. Буотуннук дьэ билигин дьэ тэҥ-тэҥҥэ иһиэххэ сөп. Попрот бырыһыан ыллахха. Оччоҕуна объемгут икки төгүл улааттаҕа дии. Соответственно, аҕа хэригэр атыылыыргытынааҕар өссө эбии плюс два курдук буолан тахаабыт тастан диэ. Хайды атаманык былырыҥҥыны кытта маннык наар кэтээн көрөбүн һэ. Былырыын бу ыйга бу күҥҥэ хайда этибитий? Билигин хайдахпытый диэн оннук тинээн көрдөхпө то хайды бар улахан. Тоно киһи эмиэ да үөрэр, эмиэ да долгуйар. Диэ. Холура төһөнү улаатан оччонон эппиэтинэс. Диэ. Туоҕатай мин башы маннык холобура тугум булка инаһаннык билет сыһаным хохап. Ата били кустубун ча. Кустубун уонна бу каска жаһин чугахан эрэбин диэби курдук. Оннуттан бу моногунан былырыын дарды два бэлэхтээбиттэрэ. Кэҕон киин. Индигирдер. Индигир маҕаһын. Аны кинилэр бэлэхтээбиттэринэн туттубутум. Нотта хин били хин бата кус кэлэр этэ. Шөйдүк онньуун диэбэппин та хин били ютубка хин аҕыйах видеороликтаргыт баалар де. Онон хин үөрэнэ үөрэнэ хатаабытым. Ону те бастакы вопроһум была туох чиби курдук. Тугу ыйытыахпын бааммытым. Хайдах башы били бу бастаан саҕалыгытыгар именно маннык эмбээн хагалаабытын да маны илиимдэн оҥорбутун да эбэтэр хараас бут 3D принтер быһаахпата да или вообще производство хайдах маннык саҕаламмытай вообще как это было бастакы туох манок Инне була мин туохтан хаҕаламмыта мин дара олох оҕордохпиттэн айылҕа олус интэриэстээх оҕо төрөөбүтүм хэп олох үөнү көйүүрү ынырык интэриэһиргээтим кыылы үһүөлү окко дьоммун кытта бассан бараннаар дьэ үөнү-көйүүрү кытта оонньоон тахсардым баҕалары кытта егудук да онтон те сыыйаттан арый дьэ оскуолаҕа киирэн иин баран дьэ курдук булдун тирэргээн барбытым убайдарым миин бултуурала бааҕам миин ону көрөммүн онтон эмиэ сайыһар этим онтон арый дьэ кыратык улааппытым кэннэ илдьэ барар буолбуттара таайдарым тастыҥ умайдарым онно баран ынырык астынар этим хаамый олох сөбүлүүрүм ол булаабыта онно ол сылдьаммын тэйин ол хаана да буоллар боростой да буоллар моноктор бааллар этэ ти сэбиэскэй прищепка диэн баар этэ оннук олох боростой монок онно хас эрэ копейка диэн сыана туоруллаан дьэрин диэкит муос пластик оннуктары эйин көрөр этим үрэн көрөр этим уонна дудочка баар былааччы оннук уһун мин өйдүүрбүнэн детсадка баар былааччы оннук эп оннугу дьаһан дьаллар этэ булчуттар онон ти моонньоҕоон чөккөйүн хаатын маннык үтүктэллэр атыырын кини түрк түрк диэннэр флейта дии флейта курдук аа буолуо ону хадара интириэһиргээбитим аай уонна Аны атыыга олох суох булааһына. Мин аны кыра оҕонтон ол булан ылыахпыный. No. Аны эндэрэ бэйэм оҥорохпун баҕарталаан киирэн барбытым. Дьэ уонна бастыыр моноктарбын бу өйдүүрбүнэн сэттис иҥ, сэттис ахсыс класстарга оҥорон көрбүтүм. Сэттис класска бэйэҥ дуу эбэтэр маннык труд учууталын кытта Оо, бэйэм. Дьиэҕэ? Аха. Аны уһанарга эмиэ интэриэстээх этим. Кыра эрдэхпиттэн Маска сүүгүн дьэ. маска дьонум ону кыста кысти бу илиибин быһа-быһа ону маны дьэрбээн дьон оонньуур ону маннык саа ону маннык оҥостор. Ону ол иһин уһана үөрэммитим кыра эрдэхпиттэн. Оччо бастакы оҥорбуккар майгынаппытын дьэ. Э ох оноппотох. Ол бастыгым олох боростой булай. Ол чэ ол прищепка ол хэбиэскэй маногу үтүктүбүтүм. Көҕөнүн ырарда эбэтэ тугун Иккини оҥорбутум. Онтотторум бааллар эбилин наада. Дуо. Айкы. Дьиэбэр ана усалдыҥа дойдубар гаражка аталлар. Аны та бэс маһынан оҥордоҕум дии. Үүттээн баран маны хайыппытым. Кырдык кыспытым уонна тылым була тугунан оҥорбутум. Арысаабыткатынан. Оҥорбутум. Онон боростойдук изоленталаачтым. Вот это иһин тыастаата. Боростой да болар. Уонна Дьону ыҥырааччы диэбиккин да кус кэлээччи. Тол ханы кустуу барарым да аҕыйах буллаа. Уойдарым бидем видео бардахтарына. Бассаҕым буллаа күһүн саас. Тексе күһүн болар. Онно ол оҥорбутум, ону аҕам көрөн баран соһуйбут аҕай. Татыахыт буллаа иһин. Тыастахха буонна. Дьэ мантыккын үчүйдэ оҥороҥҥун атыыга таһаарар диэбитэ. Ону билиҥҥээл ону кулгаахпар иһиллэ сылдьар. Да. Онтум аха. Аны Мотивация. Аха. Онтон оо курдук улахаҥҥа уурбатаҕым. Просто оннук диэбит өйбө хатанан хаалбыт. Онтон билигин бу санаан кэлэбин булаайы. Ол хаана ховора ол хастаах эбитим буолар. Просто истэн де. Эс диэн аабытым буолуса. Ол хаана түон үстээйин ол буолум да. Билигин бу отуччалаах ол киһи буолан бараммын. Холоон топпун ханыыбын. Ону билигин ол аҕам эппитинэн холор дьарыктана дьон. Дии. По наставлению диэбит да. Онтон тел курдук оннук иһин улааттаҕым дии. Булка тыһылаайата иһин бараатыыр этим, интэриэспин улааттыа этим. Тостуйанны киирэн манньа манна дьэ саха иһэригэр ити духовой монок духовой моногунан бултааһын движениета хамсааһына буолбута. Ити туохтан кэллээйи арҕаа дойдулартан кэллээйи. Ити онно олох уруу туруккуттан бултууллар. Оннору хайдыылан тах. Это самый духовой монтруга чон хаама хиндилар американецтер да. Американецтер. Кинилэр да бастыы моногу оҥордохторо Билиҥҥи бу современный моноктарга моноктар тутулларын кинилэр оҥорон хаалаабыттара. Олор дьэ ол американецтар моноктара манна кэлбиттэрэ. Онно дьэ бастакы дьэ WhatsApp үөдүйүүтэйин группалар тэриллибиттэрэ. Онно дьэ бу биир интэриэстээхтэр көссөр буолбут. Чэ где-то 13 14 сиҥ сылларга буолла 13. Дьэ бэһи алта буолан түмсэр буолбут. Ким туох моноктааҕынан ол хаанаты хатыыр да киһи аҕыйах бары дьэ улаханы хатаабат эбит төһө кыалларын үрэрэ тип буолла типа мустан бараҥҥыт тыас уус бөҕөтө аа тыас уус бөҕөтө ханна мустааччыгытый сатыыр хатаабат биир те бу ол духовой монолог бултааһын биир бу саха сиригэр сайдыытыгар биир улахан кылааты уурбут уонна хаҕалаабыт киһинэн Ганя Попов диэн табаарыһым булар. Ол кини уола туохха үлэлиир этэ. Ол аана ЕГТ диэн этэ. Үөрэх. Онно преподтыыр онно туохха аудитория мустар киэһэ. Чашей баа була, Аха. Киэҥ куоҥ булаата. Тыас уус бөҕөтө. Бары барбыттарын кэнэ онно мустар дии. Эбэтэр өрөбүлгэ инньэ курдук. Анна таһнаабытара дьаха хатыр курдук дии. Ол дьаҥын эмиэ көрө истэһинэ былаанньа хандара бэйэм оҥорбут киһи диэммин. Хин бик кычыкалана Аа, кычыкалана ханжыр. Ота типа бэйэҥ оҥорбут киһи диэн кинилэр оҥорбуттара тиийбэт ту Типа майгыннаппат диэн эбэтэр хайдах просто бэйэҥ версияҕын оҥоруоххун баҕарарытын да. Дьиҥинэн эһин үчүгэй монуктар былаай ол дии. Бэйэм оҕордоппүтэник ону-маны оҥорорго интэриэстээтим. Это диэттим дии уһана үөрэммитим диэм дии. Ону хадары хадары бэйэм оҥорон таһаабыт киһи уонна ол хаҕаттан маннык тэрилтэ оҥоруохпун баҕарар этим маннык булт тэрилин оҥорор тэрилтэ. Ону хадары ол хааттан ол эдэр хааспыттан да студеннааҕы хааспыттан хадары маннык. Саха эрэ буолбакка хадары глобальный хоос ин токуйдуур этим. Улахан хоос тэрилтэ биллэр-көстөр буолуохпун баҕарар этим. Айкы. Баҕа Шиба дьэ. Киэҥник токуйдаан диэ. Аха. Аны хайыр этим. Аны группабыт ол WhatsApp-ка бөлөхпүт улааттар улаатан истэ. Иһин булчуттар киирэн иһэллэр былаайы. Бары үрэр ыыталлар. Атыыр хатаабат. Антон хадара Ол иһин биир бэйэм оҥоруохпун баҕарарым хайыйдьар. Онтон үлэҕэ киирдим, үөрэхпин бүтэрдим. Экономист, финансист идэтин баһылаабытым. Онно бааҥҥа үлэлии киирдим идэбинэн. Онно дьоммун дьэ баҕам өссө күүһүрдэ. Творческай баай дууһалаахпын. Олох оҥоруохпун, айыахпын, туохпун баар онон ол бааҥҥа оттон Аны үөрэхпэр үчүйбүн хэп. Ол иһин бааҥҥа Бааҥҥа эмиэ үчүйгүн дии. Үчүйдүк үллээтим аһаа. Эппиэтинэстээхпин, ону былааммын толоробун, хайыбын. Ол эрэн дьэ олох токуйдуу дьүһүн топпун хэп. Холобура мунньахтар иим буоллар бу үлэҕэ үөрэхтэр иим буоллар онно олорон эмиэ муну болкуноппор уруһуйдуулар ол Схема индия Чертеж. Чертеж Муннук оҥороххой, муннук оҥороххой Ити ол лайк 1015 син алка. Аны ол дьомон биир да монугу оҥорбокко дьон онно брендим аатын токуйдум. Атынык ба? Визуализация. Аны варианнар тиийин раз. Дарды ехун баабыдым. Дарды диэн туох Дарды диэн була улахан көҕөн. Биһиэхэ илиҥи Уус Алдаҥҥа чэ Телиҥҥэр диэки уоссанан улахан көҕөнү даарда көҕөн диэн ааттыыллар. Чэ сорохтор даарда дииллэр, сорохтор даар көҕөн дииллэр. Биһиэхэ ула Уус Алдаҥҥа дарды көҕөн дииллэр. Дарды диэн эмиэ стильно. Инник диэн вариант баар этэ. Уонна чэ саҥарар инник. Аны латиницанан суруллара эмиэ үчүгэй буолуохтаах диэн такуйдуу. Логотибын такуйдуу хатыыбын. Международный бы? Оннотон материал көрдөөһүнэ ула барыта видеоматериал, текстовый материал интернети хаһаан, YouTube бөтүн хаһар этим. Ону таһин ол Типа үөрэнэр Аха, хайдах оҥороллорун көрөр. Аа, производство чааһыгар. Станокка хайдах оҥороллорун. Тохтор. Ол арҕаа дойдулар видеолар иһин элбэх этэ. Иһин баар этэ ол хаана Россия эмиэ производителлэр бааллар этэ. Ол даҕаны биир икки тэрилтэ баар этэ. Вот оннук онно ол бааммар Сбербааҥҥа олох олох баҕам буолбат этэ. Бастыыр хамнаспынан бараммын станок ыластым. Токарный станок. Токарный станок тем более маннык Эрийэр эгитэ турар дии. Туру туругар иһин Да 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 да. Оннукка оҥоһуллар маннык. Оннук атластым. Онон тиийэн онно убайым гарааһа турар миин. Дьэ уонна дьэ кыһан аҕалаатаҕым дьэ. Дьэ. Мастан. Тона хантан ол үлии дьоммун тугу оҥоруохпунуй? Үчүгэй. Тэһин биир биир икки манок оҥорбута буоллум. Туох маһынан Вообще строительный рыноктан бараммын бэсийда. туох черенок ылар этим. Ол это? Күрдьэх тутааҕа. Кылаабыр тутааҕа. Аны оннук оҥоробун. Эп уонна туох оҥорбуппун өйдүүбүн. Резьбовой оҥорбутум биир моногу. Биир өттүгэр арасаа быдыкатын хаппаҕын укпутум. Онон дьөлбүтүм. Биир өттүгэр бараса быдыкатын төбөтүн. Резьбалаах диэн. Ону укпутум. Онон бу манок арыллар быттахлара бу. Да да. Арыллар аха. Бу маннык арыллар дии. Ну тоҕо маннык оҕом болоом ити буоллар һэ. Араас ыараханта халааппын. Резьба. Резьбовой оҥорбутум. Манна арасаа быдыкатын хаппаа, манна арасаа быдыкатын төбөтө. Ана маннык эриллэн киирэриккин оҥорбутум. Ото материалгыттан исходи гыммытым буолла тугунан оҥороххо сөбүй диэн. Арасаа хаппаҕына Кимнэр туора ураты оҥоро сатаабытым ити То ол боростой мас. Олох мелкими шагами эбит а? Дьэ? Анны кырдык аха. Боростой мас тоҕо үчүгэй кэлиэй. Бастаан үчүй. Онтон үрбүтүн кэннэ хасыҥытыгар Үллэр, хатар, хамсаалар. Мас башы барбат дьэ. Маһынан оҥорор буолхайан үчүйдүк буһарыахтаахын, хатарыахтаахын стабилизация аатынар. Калибровка индия курдук. курдук. Хаппыт обработанный маска. Аха, пропитанный. Бу биһи мастарбыт плотностьта кыра. Ол иһин стабилизация маннык специальный туохтар баалар, составтар баалар маннык полимердэр, полимерный. Онон оҥороон. Оннук ыматын эрэ олох биир-икки күнүнэн бүттэ. Ыһыллаалар настройка. Оччоҕуна абыралга бу туох кэллэҕэ ди? Пластмасс. Бу полимерный материаллар. Полимерный материалга то бу пластик арааһа киирэр. Өссө монокко туттуллар делринья материал бар. Онно таһаамай биир биллэр сыаналаах материал акрил. Оччо бастакы производствоҕа атыыга барбыт тугун? Аха, антони халгы кэпсээн иһим. Ол Сбербанк үлүһү дьон, ол биир-икки моногу оҥордум. Онтон ол дьоммун эмиэ ол түмсүүбүтүгэр уолаттар бааллар, эмиэ оҥоруохтарын баҕарар уолаттар эп. Олору эмиэ кыратык оҥороллор иин дьиэлэри оннук гаражтарыгар оҥороллор, ыыталлар иин үрэн ыыталлар хайыыллар. Оннук курдук ааста, Сбербааҥҥа нэһиилэ тулуйан сыл аҥара үлэлээтим. Онтон бүтэн барбытым. Уонна чэ онно манна чэ убайбаар иин үлэһит убайым тэрилтэтигэр. Ол сылдьан чэ 2017 сылга ол туохтан WhatsApp группабыттан икки чэ саамай интэриэстээх уолу таллым. Уонна группа арыйдым. WhatsAppка үс группа арыйдым уонна дьэ туох диэн хайаатым. Көрүстүбүт ии. Дьэ уонна давай үһүн оҥорон хаалыахха диэн. Монуктан оҥорон боруобалыахха атыыга таһаарар курдук диэн. Аны биир үтүө күн ол гаражка өссө мунньахтаатыбыт. Олох түүн 12 ыйы курдук. Олох энтузиазм бөҕөтө. Мечта бөҕөтө, былаан бөҕөтө. Туохпут тоһоох. Ол боборустой станоктардаахпыт. Аны туох хантан аны ылар хаччыбыт суох. Аны мин олох хаччы тоһуртаабыта так аҕыйах кыра хаччылаахпын но им биир вложение надо было установка ыларга хайыҥга. Дьэ но кыра-кыралаан оннук көстөр буоллубут нэдиэлэ биирдэ иккитэ. Онтон мантан иһин хакаастаан хаччыгыттаан материал буллубут. Капролон инньэ курдук дьэ пластик бииһин уга материаллар. Онно дьэ онтон мантан станок списание барбыт станоктары инньэ курдук буллубут. Дьэ онно оҥорон көрдүбүт. Онтон дьэ иһин Бастыы монуктарбытын ыллыбыт дьэ примерно икки ый курдугунан. Оҥордугут? Оҥордубут. Дьэ бастакы үчүгэй киһи туттуон сөптөөх тыастаах монок үөрдүү даҕай. Олох бэйэбит үүрэн көрдөхпүтүнэ наһаа үчүгэй тыастаах Онтон оннук дьэ сыыйа табаарыстар хакастаан киирэн бардылар холобура. Ону же кынат диэн баар. Оһ, аатын да куйдур Хэп ол 2000 уһаятта ыһылга ол оннук үһүө буолан түмүстүбүт. Оҥорон киирэн бардыбыт дьэ 2-3 ыйынан бастыы монокторбутун оҥорон таһаардыбыт. Дьэ. Онтон дьэ ол табаарыстар хакастаан киирэн бардылар. Оны таһын видео ыйын ыытабыппыла. Тарҕанар Аха. Онтон Арай туох кэллэ? Саас чугаһаата, ярмарка буолар үһү диэн буолла. Манна строительный рынокка булчуттар ярмаркалара. Онно дьэ кыттыахха диэн буолла. Онно дьэ наада кытта буолуох ааттаах буолуохпун наада диэн буолла. Дьэ онно дьэ ааппын толкуйдам. Иин раз дьэ вариант бөҕөтө. Даардыгын Даардуун предлагайдатаҕын дьэ. Хаамай даардуун анньаатыгын. Ону хайда эрэ туох дииллэр уолаттар Узкай. Аһа узкай көҕөн булаах олор даардый улахан көҕөн. Аны көҕөн моногун ону кааттахха сөп дииллэр. Конкретный модель. Аһа ол үс буолан түмүстүү диэтибит ол онно улаан ити маарын этин аһарбытым ньэрдэ биир хаҕалааччыларга биир хаамай кылааттаах диэн. Ол Ганя Попов уонна Коля Попов буолан түмсүүппүт үһү буолан. Онон кынат бу арыйааччылара, тэрийээччилэрэ үһүөтүбүт бастаан аҕаларга. Ганя Попов, Коля Попов уонна мин Василий Мясников. Онно ол дьааппытын ол выставка кыттаарыбыт дьэ токуйдаатыбыт. Токуйдаан токуйдаан дьэ Коля эппитэ оһолох. Кынат диэн предлагайдаабыта. Дьэ бу кэллэ диэн буолла. Дьэ. Аха. Кылгас. Аа. Чоккай. Өйдөнөр онотон. Өйдөнөр. Биһи тук именно куска хаска анаан моноктор оҥоробут кынаттаах кыл көтөргө да. Оҥоробут онон дьэ хаамай бастар. Онотон туох баайы бэйэтэ оһолтута кынаттанан көтөбүн диэн диэх холобура. Өрө дабайыы. Анан үчүгэй аата эбит диэн буолла. Өссө Arctic Coal диэн Айгы. доктор баалар да вариант. Варианнар диэн. Артик. Онтон Ганя бэйэтэ туох дизайнер үөрэхтээх эйин. Ол иһин логотиппытын оҥорон таһаарбыта. Бу. Толкуйдаан таһаарбыта. Тэнник курдук онтон хаалан ити диэн ааттаммыппыт. Оны бастыгы выставкабытыгар, ярмаркабытыгар стилээхтик кыттыбыппыт, моноппутун барытын талаабыппыт. Уонна дьэ өссө эбии станоктары таспыппыт онтон. Тэнник курдук дьэ онон-манан гаражтарынан хас да гарааһы кэрийэ сылдьан Коля гарааһыгар, мин убайым гарааһыгар ол быыһыгар өссө балкоҥҥа үллэһидьибитим. Квартира балконугар саас сылыйбытыгар. Иин ыраста. Но. Онтон дьэ бу бүтэһик үс сылга туохха Технопарк Якутия диэҥҥэ киирэн үлэлиэччибит. IT-парка баагытча. IT-парк иһинэн аһа технопарк диэн туспа бар дии. Именно производственный өттө. Ол онно барбыт. Үс сыл уонна буолуут үчүй. Онтон ылантан. Дьэ улахан дьэ улахан буолуутуттан тэрилтэ тэрилтэ курдук үчүйдүк үлээппит дьэ үс-түөрт сыл буолла. Ата кынат тэриллэҕиттэн сэттэ сыл. Дьэ быйыл ахсыс сыла буолар. Күнү доҕоттор, бэҕэт даҕаны өйдөөбүккүт буолуо. Этэҥҥэ подкастка биһиэхэ ыалдьыттыы кэллэ Василий Местников, Кынат тэрилтэ духовой инструмент диэн буолар да? Эбэтэр туох диэн буолар? Духовой манок. Духовой манок. Манок. Оннуттан та бара билэ буохтаах булчуттарга уоннатан булчуттар кэлэн ардара эмиэ көрөр буоллаххытына лайкта турорун комментарийда хоруйун билигин олох үчүгэй байка сити буолуоҕа диэн долгуйа олоробун. Оннуттан подкастпытын хагалыбыт буолла дии. Үчүгэй бар звуктаах. Мин бу холобура дарды два машина крутой звучаниелаах дии. Яп, аны итиннэ буоллаҕына маннык специфичный хаустук ыйыттаххына типа баҕар секрет буолуду хайдаҕа да инне именно маннык звуктары буларга ити вообще как это хайдах гынаҕытый типа хайдах вообще технологията тугуй диэбит курдук маннык төһө ыараханый Маннык оҥорор холобура бу кынат Россияҕа там эппитин курдук востребованный уже аттаах бренд буолла даҕаны буолан эрэр буолуу да. Уонна Россияҕа миэстэлэһэҕит баттессе. Аа күрэхтэһиигэ. Күрэхтэһиигэ аха. Ди ол аатыттан сүдүн оҥоро буолла дибат та. Ол иһин төһө ыарахантардааҕын туох специфика диэби курдук маны звучаниеҕа үлэлиир төһө ыарахаттардааҕый? Аха. Ата бу уопсай тутулун хэп хуура билисибиэти ким эрэ хаанар айдаайы. Оннук курдук бу билиҥҥи современный моноктар тутулларын антах арҕаа дойдуларга Баар. айбыттара. Үйэ аҥарыттан ордуута оло айбыттара. Сүүс да сыл буолбута оло. Ол гынан баран иһин биир то билисибиэт барыта биир буотахпыт да. Оннук курдук монок бэйэтэ араастардаах. Онно тыаһын буларга улаатан биһиги оттон кими да үтүктэ сатаабаппыт, кими да копируйда сатаабаппыт. Барытын тыаһын холобура бэйэбит булабыт. Атык кистэр буолбатах атын тэрилтэлэр ыланнар копируйдаан биһэллэр. Россияҕа Россияны тэрилтэлэр бааллар. Олор ол арҕаа дойдулар монуктарын ыланнар копиялаан биһэллэр. Кырдык таһан дизайн уларыталлар, мына таһааран биһэллэр. Биһи оннук гыммаппыт, саныырга да астыга ох дии. Ол иһин бэйэбит тыаспытын булаатыбыт. Ону тыаһын буларга булан онтон аһаамайта тыаһын быһаарааччы тоновый узел диэн дии. Бу, бу ынчыр бу иһинэҕэтэ. Бу монок мотора. Ити тыла охсуллар иһирэ. Тоновая доска. Аа, Оттон тыла ити доската, пробката ити барыта тоновый узел диэн ааттанар. Бу маны мин атыннык манок мотора диэн ааттыыбын диигэтилэ. Движок. Аха, бу самый главный тыаһын таһарааччы. Ити хайаҕаһын таҕаммыта. Бу Эбэтэр бу туга, бу доската, бу анна диэ. Аха, бу туохтаах дии, бу түһүүлээх диэ, бу түһүүлээх. Ити түһүүтэ хаамай тыаһын баһарар. Бу түһүүтэ төһө маннык маннык түһэрэ, төһө Эбэтэр плавно барара дуу. Аха, плавно барара дуу, резко түһэрэ дуу, интитэ барыта быһаарар. Кып-кыратык маны холорон наждачный кумааҕыга ааллаххына уларыйар. Олора бу тыа. Дуо. Ынырык кыра билэр, һэ. Уонна то бу тоновый доска бу туга хайаҥаһа канавката. Бу киэҥэ, бу уһуна эмиэ быһаарар. Онтон дьэ бу туга кэлэр дьэ, корпуһа. Бу хайаҥаһын киэҥэ, бу уһуна, бу тахсар хайаҥаһын киэнэ уһуна да. Бу холоро мундштук диэн, бу горун, бу тоновая доска, тоновый узел. Тэп да бу хаамай биһи тыаһын буларбытыгар бу тоновая доска, тоновая досканы аалабыт. Ол наждачный кумаага оннук. Аала аалабыт тылын олордо олордо дьэ үрэн көрө-көрө дьэ. Аа, баран иһэҕин. Ок хайдах эрэ буолла диэн баран өссө аалаҕын. Ок кэллэ кэллэ. Өссө тугу эрэ тиийбэт курдук диигин. Бу бу манан аны туох буллаайы. Бу иннин өттүттэн ааллахха тугу эрэ уларыйар. Бу кэлин өттүттэн ааллахха дьэ хабдьыгынаһа элбиир инньэ курдук. Оччоҕуна бу холобур дарды итини холобур биир модели оҥорорго төһө бөх бириэмэ барарый эбэтэр на основе буолан обновляйдыырга чэпчэки дуу? Холобура бу Айан айан таһаранга дьэ. Да. Допустим бу дарды бастакыта баабыта дии. Онтон иккиһин оҥороппат да. Иккиһин оҥорорго төһө элбэх бириэмэ барарый? Оо, балтараа сыл барбыта. Хаамай хаалыттан. Тону балтараа сыл оҥорор дьуоккум былай. Балтараа сыл тохтуу-тохтуу холор токкуду-токуйду оҥороҕун. Ону ол аала дьаҥын холора тя тугура тиийбэт дьаҥын кыратык аалаан. Онтон үрбүтүн порту аап буолар. Кыайан көммөт. Бүттэ ол тугун ол образеһын ол мастер форман быраҕаллар. Хаҥаттан оҥорон таһараҕын. Ону мигэ Хайда эрэ дьэбилиин буорту гымматах киһи диэн маны бу дигэнэн аабыппар буорту буолбута ама маан аабат эбиппин диэн толкуйдаан холобура Онтон холобура буллун, звучание буллун, и ону очоҕоно каждый раз типа ручная работа да бу? Ахо. Ручной маноктартан бастаан оҥорор этибит, ол бастаан оҥорор бу барыта барыта ручной үлэ буоллаа дии. Партнеринэн оҥороһун. Онтон бу кэнникилэр бу производствоҕа, серийное производство халыып. Ота? Форма. Түһэрии диэ? Или хайдах? Аха, түһэрэн ылабыт. Силикон формаҕа холобура. Копиялаан ылабыт. Оннуна жидкай пластик кутаммытынан таһаарабыт. Дьинаах курдук диэ? Аха. Барыта иннэ технология баата. Барытынтан элбэхтэ сыыһаан, боруобалаан, элбэх материалы үөрэтэн. Жестко. Кэлбиппит элбэх хомолтолоох түгэннэр баалар этэ холоро табыллыбакка. Тоҕо маннык табыллыбатый? Ол силикоммут холоро формабыт табыллыбат, пластикпыт табыллыбат. Түһэриин диэн Дьон ити түһэриинэн дьарыгыры төһөр барбытай хол бартын бээҕит төбөтө туораттан специалист ыҥырбыккыт тухайаабыккыт. Аха, бас ити түһэриигэ именно бу пластик кутааһыныгар Петров Ваня диэн уол көмөлөспүтэ. Ол былаана баар истиэккит буолуо. Той той диэн тэрилтэлээхтэр этэ. Билин да баар буоллах. Олор былаана пластигынан фигуркалар оҥороллор. Оонньуур туох диэн буоларый? Компьютернай оонньуулар персонажтан оҥороллор. Уонна манна тылаабаттар. Антах арҕаатыллар. Антах ынырык Истиби курдук бу били UFC боецтары Во, UFC боецтарын оҥорбуттар. Хабибы оҥорбут. Вот. Ол диэ. Ол сүбэлээн оҕолон биэрбитэ. Онно киниэхэ атын түгэнинэн туһанан туһанан махтал. Респект. Аха. Очо 3D принтер ботах. 3D принтер ботах. Бастаан станокка кыһан таһаарабыт, токарный станокка мастер формайын оҥоробут. Онтоппутун та биһиксин акрилтан кыһан оҥоробут. Акрил диэн олус кытаанах полимерный материал бар. Пластик гынан баран олох кытаанах. Онон кыһан оҥоробут, онтон дети тыаһын таһаарабыт, суругун-бичигин түһэрэбит. Онтон дьаламмыт ол силикон форманан, э силикон кутаммыт форма оҥоробут, халыып оҥорон. Онтон оччоҕуна билигин производствоҕа типа ыйга төһөнөн оҥоруоххутун сөбүй дуо эбэтэр хайдах улахан объем уже такхан тураҕатта? Аха, объем улааттар улаатан иһэр. Туох наладкалаан иһэр буолаа дии. Сылтан сыл, ыйтан ый. Билигин тон быһа холоон чэ үс тыһыынча чугаһыыр штукатынан. Ыйга? Аха. Үс тыһыынча производственная мощность оннук. Онон таһарааммыт. Онтон если не секрет Сылааҥы доход. Сылааҥы доход да. Үчүй да. Этэҥҥэ аһа. Үчүй. Онтон холобура эмиэ тэннээн көрдөххө. Сайдыы баар, улаатыы баар. Оттон уонна үлэһиттэрбэр кэпсиирбэр биһиги оҕолоро бу монуок оҥороммут ситиһиилээх тэрилтэнэн ааҕыллабыт. Монуок оҥороммут монуоктары атылааммыт. Онтон оҕолоро биһи өссө атын булт тэриллэрин оҥордохпутуна өссө ситиһиилээх тэрилтэ буолуохпутун сөп диэммит. Оччоҕуна өссө атыны эмэ мааны эппитин дии булт тэриллэрин. Миэхэ холобур билигин олордохпуна мантан атын өйбөр хоох булт тэрилэ. Булт тэрилэ буолунай булай. Допустим. Мончук хаамай это боростуой. А, оо, кыжык манчук, сахалыы манчук дии. Хахалар манчуктара. Айкы, ол наме туох бар да разработка. Разработка-то боруолаан көрүүлэн бааллар. Тоҕунатын баҕа санаабан былаайы бастан туран. Бу биһи дойдубут Россия тэрилтэлэрэ даҕаны үксүлэрэ моччу оҥоро тэрилтэлэрэ бааллар дии. Илэр Кытайга оҥоттороллор. Кытайга оҥоттороллор уонна туман Россияҕа атыллар былаа дии. Мен оннук буолбакка бэйэбит оҥоробутун баарым. Манна. Аҕа иһэригэр. Бастан туран элбэх үлэ ыытыллан наада уонна туга наһаа сыаналаах буолан таххара буолуо. Материалы да. Себестоимость аха. Ол иһин үөрэтиэххэ наада. То уонна мончук эрэ буолбаккаттан туох эрэ дьэ мончук хамсатар туох эрэ тэрил. Олор мончугун ууга мээнэ олорбот хамсыыр, устар да. Эбэтэр ити махакрыл диэннэр баалар дии. Кынаттаах мончуктар. Оннук эмиэ баҕа баар оннук оҥорон таһаарар. Оннуттан Тыы. Тыннык эмиэ баар аһаа тыы. Туох специальный тыы оҥороххун булла дии. Крутой. 360. Дугда да. Аа. Таһын эмэ. Туох 360. Били дугда баабыт таһа тохтур. Таһаттан камуфляж Аа, итин курдук курдук көстөр дии. Да, да. Итинник же только үөһээт арыллар баара буолла. Чокой буолута. Итинник экипировка түөр эмиэ аха туохтар баалар, идеялар баалар. Тылсан иһэппит. Бастаан бу хадара Монуктарбытын дьаһайбыт киһи. Аха, аты бу моноктаргытын буллаҕына Америкаҕа атылаһаллар да оттон. Востребованность бар да ол диэки ыытаҕат Эрдэ 2-3 сыл анараа түөр аҕыйах монок бараан дьыбыта, 4-5 монок бараан дьыбыта. Антах Тон ти та интернекка таһаарабыт планы көрөннөр ол хайыылар. Аны ол билигин тоннаһаттахтарай булка тутталлара оло. Но, хин бир фанаттар хайыылар буллар. Онутон билигин бу аан дойдуга ситуация тубустаана таххар баҕа баар. Хамай таһайтыбыт сирэ улаантах. Ата дьиҥэ иһин оччо мэһэйдээбэтэ буолуо интернетинэн ыытан биһэргэ международный игин туох YouTube канал оннук маннык сайт игин тыл ыстаха атынар киинэн барда атынар ыстаха да ону пока алсуакка дьон бириэмэ тиийбэт. Билигин барыта кэлэн иһиэ эмискэ баай улахан хардыылары оҥоробут бу үлэбитигэр сайдар туһугар ол иһин эмискэ туох булаалар хаос булаалар олох үлэбитигэр олох төбөм хайдаары гынар маны дьаайыахпын наада маны дьаайыахпын наада ону дьаарыстыы сылдьабын билигин делегирование өссө үлэһит ылыаххын наада билигин үлэһитим уонча өссө элбээн иһэр дии Но Вот оннук. Онтон ити эттим дии бу моноктор уопсай тутуллара урут айыллыбыта диэн. Тон ураты оҥоро сатыыбыт бу хаастарбыт моноктор эмиэ уратылар. Дьара. Бидди-бидди тохтар. Аа. Та бу даардыбытын хитерик. Давай, мааныгыттан быһа даардылыыбыт. Ити бу тугун арыйан барам оси. Бу, бу маны арыйан көрөн бараммын айкы дии санаабытым маны стиль стиль короче били таһыгар иин буотах иһигэр вообще иһигэр ба айкы дарды диэн манна баар эппэтэ хуруга диэби курдук подпись да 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 ол иһин стильно уонна бу уҥуоҕа хайдары били это уҥуох курдук дьэ хайдары слегка сахакай дыҥа иин диэби курдук хайдары ол иһин стиль баар Тэник бэбит иник стили тутуһаатыбыт аутентичный диэн буолар дуо бежевай коричневай дьүһүнү туттаатыбыт да да то логотиппытыгар эмиэ оннук дьэ Хөп дарды уота бу бастан туран кини тыаһа олус маннык хардьыгынас хөп уонна маннык чылы тэхэ сочный дэр оннук. Дьиннээх көҕүҥҥэ майгынныыр. Майгынныыр аха. Том-то и дело, просто үрдэххэ да майгынныыр батта. Онно туох үрүллэрэ чэпчэки. Биһи туҥуоссай моноктобутун барытын үрүллэр үрүллэрэ чэпчэки гынаатыбыт. Ыгылыйбакка, элбэх халгыны бараабакка. Уонна ол хардьыгынас тыаһыттан уонна үрүллэрэ чэпчэкиттэн олус сөбүлүүллэр. Бу Россия булчуттара. Биһи халыҥ тылы туттабыт манна. Бу халыҥа буоллаҕына миллиметрынан нолхалай отуттаах. Онтон ити атын моноктар стандартный моноктар үксүлэрэ барыта ноль хүбэ биэстээх. Арый халыҥ аха. Уонна то бу то бу маннык элбэх монокка бар хапчигинен. Бу сыстыбатын диэн бу тоновой доскатыгар тохтах. Влаготводные проточки диэн ааттыбыт. Ити Сик сил сүүрэр хирэхэп. Чоона холура өр үллээтэххэ, өр үрдэххэ сысты сыстыбат тыла. Ну да. Хэп онтон быдан хайыыр туһалыыр. Холобура тымныыга саас биир оттон үрэргэр конденсат сил үөскүүр Оннук буолаа дуо? дии. Аһаа. Онно Ону быдан иһин таһаара турар дии. аһаа быдан тулуйсар манныктаах. То онон дизайнын эмиэ то стильнээх оскун аһатыбыт. Бу барыта гравировка. Уруккуларбытыгар буолан наклейка ин этэ. Билигин буллаҕына Конкретно түһэрии. аһаа гравировка уонна краскалыыбыт бу гравировка иһин. Сөп. Онно то бу ударды билигин тон бэйэтин Дуораһаппатын да. А, Көрөөччүлэргэ. Билигин то бэйэтин сегменыгар диэххэ, бэйэтин сыанатыгар Россия хаам үчүгэй моногунан биллэр. Биллэр ха. Факт. Да. Фактата элбэх киһи инниктиир уоннаттан ити былырыын күрэхтэспиппит дии. Российскай күрэхтэһии бараммыт, Москваҕа бараммыт. Ол онно үһүс миэстэ буолбутун бутаардынан. Онно ол бастыы иккис миэстэҕэ буоллаҕына туох этэ моноктара туох этэ американскай моноктар этэ. Бастыы иккис миэстэ дии. Бастыы иккис миэстэ. Эп. Тати монок күрэхтиитэ отах үрээччи күрэхтиитэ кама тахими моногуттар эмиэ тулуктаах Оннук ба. Формула 1-ҥа массыына мощнаһын курдук. Тугу да итаары гыммытым сыанатына американскайтан американский сыаната төһөнүй уонна бу төһөнүй диэбит. Онтон биһи бу материалбыт билигин туох диэ пластигынан оҥоробут. Полиуретановый пластик диэн наһаа үчүгэй материал уонна АБС пластик диэн. Эп үчүгэй баайы олус бөҕө материаллар. Онто биһи иннэ була мин туохпутун кэпсиэм этэ политикабытын. Кынат билиҥҥи политиката буоллаҕына туох диэн удамыр сыаналаах чэпчэкитик үрүллэр уонна үрдүк хаачыстыбалаах моноктары оҥорон таһаарыы диэн. Эп тоҕо була биһи дойдубутугар Россияҕа бу көрүҥ, бу духовой моногунан бултааһын көрүҥэ саҥа сайдан эрэр. Анараа дойдулары кытта тэҥнээтэххэ. Ол иһин холобура хаҥа үөрэнэр киһи элбэх, хаҥа үөрэнэр киһи буоллаҕына сыаналаах моног ылбат. Кини боруобуларга иһин чэпчэки оҕолор. Олох чэпчэкилэр бааллар. 5-6 мөһөөхтөн моногтар. Олох бу тыастар олох боростой. Киһи дьардьартаммат диэбит курдук. Уровенин үрдээбэт. Аха. Мээнэ кырдык боростой тыаһы таһаарар бүттэ. Эбэтэр ханна эрэ онно үлүйэ дьоннор алдьанаалыктара. Настройкалар ыһыллаалыга хайаалы. Дьэ, ол иһин бу биһи арый орто сыаналаах гынаатыбыт. Бу холоро даарды үс тыһыынча биир мөһөөх мунна. Американскай дьон хэттэ тыһыынча или Американскайдар кинилэр түксүн акрилтан оҥороллор. Кинилэр кино ула 15 сүрбэ. О, үс төгүл ыйыппата. Аха, тыһыынча олор. Пластиковайдара чэ уонча тыһыынча. Аҕыс, уон тыһыынча. Дук болар. Жесткая это разница. Аны улаана ити Онньо-онньо. Мастерствоҕун көрдөр. Иһитиннэр. На краю мира, где природа беспощадна, только настоящие ценители понимают, что значит быть готовым к охоте и активному отдыху. Булчут Шоп – ваш надежный партнер в охоте. Мы предлагаем только лучшее снаряжение и аксессуары, которые помогут вам стать мастером в зимних условиях. От первоклассных оптических прицелов до надежных ножей, фонарей, термосов. У нас есть все, что нужно для успешной охоты и активного отдыха. Доверяйте профессионалам. Не упустите возможность ощутить настоящее единение с природой. Булчут Шоп – это традиции и технологии в мире охоты и активного отдыха. Заходите в наш магазин по адресу Аюнского, 10, павильон 106 в здании торгового центра «Метрополис» и найдите свое идеальное снаряжение. Онон тоһуура бу бэйэтин сыанатыгар таарды олус үчүгэй оҥоһуулаах, материала качественнай бөҕө, уонна тыһа. Үрүллэрэ чэпчэки уонна тыһа олус натуральный, реалистичный. Тыһы көҕөн? Жестко, жестко. Дьигэ, а? Ник, то Биһи кус моногу диэн осенен хайыыбыт маныһа позиционердуут утиный монок диэн көҕөн эрэ буотах манна киирэр буллаҕына ити тыаһаттам диэ тыһы көҕөммүт саҥата уонна эбии өссө бу монугунан тыһы тыйаах тыһы моонньоҕон тыһатыахха бу монугунан үрэрбитин уларытан биэрэбит оччоҕо тыаһа эмиэ уларыйар холобура тыһы тыйаах эбэтэр күһүҥҥү тыйаах да кыр-кыр диир дии кини ону манна эмиэ тылбытынан манна манан дырылатан биэрэбит оччоҕо монок эмиэ оннук Но Хэп. Ону холура дьоннор дии көҕөн монуга бүттэ көҕөн эрэ гынабын диэн. Да, очо бу универсальный диye кудук була бу. Универсальный диye кудук аха. Үс төрт хаана таһараан. Онтон өссө тыһым оонньооммут. Манна ол маннык кини дырылатар диye тыһым оонньоон. Инник. Жестко. Мени улаана хайдах үөрэнэргэ биһи видеоуроктар устабыт. YouTube каналбытыгар онна ВКонтакте угабытын. Мана ссылка бар болуға описаниеға. Ага, туона мантахас өссө таһаран иһиэхпит. Дарды 2 күнү доҕоттор. Дарды 2. А, минде. Мин ата бу мин туода маннык гына ахан баша асылга да. Ага, бастан үөрэнэн кириинэ устума ханада. Мені Walt Disney блин курдук. Дональд Дак курдук. Хайда ханатах біне? Ыгаңын үрүхтээхин. Монокка хулара боростуйду күлдэхпитинэ кини бу. Хэп. Оны биһи ыгаммыт үрүхтээхпит, давление үскүтүхтээхпит. Оспутун чорботобут, Уонна испититтэн сылаас. Ити маннык тааска үрэҕин дьэ Тааһы хоторбутугар Аны курдук канан бара манна Во ити ари ити Өссө биир хына. Аха. Ник Аха. Короче, искинен дия. Аха, искинен манна манна кыратан беребит ыгабыт. Перегруз буолбута күнүндэ оттор. Вот, когда олох айылҕаҕа туохтуу көһө буола. Ханнара олорон Элбэх паа киһи ээ хатаабаппын диэн сулугум хоҕун дииллэрин. Онон оннук буолбатах дьиҥинэн киһи биир-икки күн дьарыктанаан уопсай тутулун хатыыр. Ити хатаатын блин. Ити хаамай бастакы тыас ити. Базовый звук. Одинокий кряк диэн. Мэт, мэт. Ди. Ини бастаан хатыктаахын. Онтон дьэ ити арый устук тыастарга киирэ. Ити мэт мэт диэн баҕар билэрим буолуо туох чиэрий ити кус Ити тон кус туга. Хаамай тот сүрүн хаҥата. Олорор уонна бу мин манна баарбын диэн олорон ааҕарар. Баарын биллэрэр. Аха, баарын биллэрэр. Онтон ити туохтарбыт бааллар дии. Кормежка диин бар ити тыһаттым дии. Бу ити ула кустар бэйэ-бэйэлэрин кытта маннык. хайыл кэпсэтэллэр. Ботугурууллар. Тип элбэх кус баар диэн. Аха. Эбэтэр бу тыһык кус буллаҕына атыыр кэллэҕинэ эмиэ гынар. Атыыр кэллэҕинэ маннык гынар. Онтон бу осадкаларбыт призыв диэн этиэххэ маннык ыҥырыы. Холобура тыһыгын атын кус атыр кус саҥатын иһиттэҕинэ эбэтэр атыр куһу көрдөҕүнэ борсудук эттэххэ кэл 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 Ити хаамай наадалаах манна манна кэл диэн чокка Тети үс тыас көҕөнү бултааһыҥҥа хаамай тан сүрүннэр. Одинокий кряк, мать, да? Кормежка ди гынарбыт уонна осадка ди. Кэл кэл кэл. Кэл кэл кэл. Дарды дваны презентациялатыбыт это вообще дарды два топ топ по продажам иссе. Ага. Дэ хастар кытта араабара хадьыр. Очоҕуна билигин холобура эн эмиэ примерно билэҕин бу үксэ эр дьон хаастыыр дуо эбэтэр хайдах дуо? Саха эригэр үксэ кусчут. Хэттоон аҕаһын бырыһын барыта кусчут. Эп тоҕо этэр хас элбээбитэ уонча эрэ буолла саха эригэр. Хаҕа хаҕанан эрэр диэбит Ол аны бар ол ньине бар этэ гынан баран аайах ата ти тугу кытта хибээстииллэр диэ хоту тундраҕа таба аҕыйаабыт үһү дьиикэй таба. То иитиэх таба эмиэ аҕыйаатаайы. Ол олор былаана хаас уйатын һымыытын тэпсэллэр аҕай үһү. Хаас элбээбит в принципе. Аха, ол иһин таба аҕыйаабыт, ол иһин хаас төрүүрэ элбээбит, ол иһин сылын ахсын элбии турар. Мин бу күһүн олох офигевайдаабытым дьэ полный хаас ааспыта. Бу күһүн дьэ бары булчут бары хоһуйбут олуо дии. Биири тутан Бу күһүн саҕа хаас биллибэт аа хоох. Ну, Бастакытын иннин буолла. ну, башы жестко бөҕөтө. Оны бара турар. Оча онтон ылтаан дия. Аха. Ону хас да урут бар да эбит, ол бар эбит гынан баран аҕыйах эбит. Ол иһин Дьон мээнэ бултаабат. Аха, ол иһин хахалар кусчуттар үксүлэрэ. Дьэ билигин ылсан эрэллэр, хэп. Онтон антах соҕуруу диэки центральный регионнар диэки хаасчыттар үксүлэрэ. Ол иһин ити выставка айан барабытыгар үксүн хаас монугун дьэ бараатыбыт уонна соҕуруугу маһынарбыт үксүлэрэ хааһылаллар. Очоҕуна хааска топовой моногун Аха, то бу күһүн хаҥа моноктору таһаарбыппыт. Чолбон эриэн түс саҥа версията. Уонна хоҥор хаас тундра эмиэ саҥа версията. Дьара. Эп, ота монокторбутун эмиэ хахылы ааттаатыбыт. Диэ. Дардын эт кэпсээтибит дии. Чолбон. Улахан көҕөн диэн. Хаастарбыт була Чолбон хотугу улуспут дии. Сулус аата. Чолбон кини улаатан эмиэ хаамай хөбүлүүллэрэ хаамай хөбүлүүллэрэ чэпчэкитик үрүллэр. Ынныр кырханнык үрүллэр буолар. Бу турар. Кини таһаамай итээтерим курдук чэпчэкитик үрүллэр уонна тыаһа олус чор звонкай. Ол иһин атын моноктар бааллар олус ыараханнык үрүлэллэр. Холобура тоҕо эбитэ тоҕо эбитэ буоллар Именно били халгын таххара. Халгын тахара. Олус күскэ оны ыгылыйыахха наада. Ону эти ол Америкаҕа уруккуттан манан бултуур буоллахтарына, духовой манан бултуур буоланнар баһылаах, үрэ үөрэнэ аҕалбыттар. Ол иһин моноктара үрэргэ ыарахан. Үчүгэй тыаһы таһарга элбэх халгыны, элбэх күүһү биэриэххэ Энергия барыгын диэ. Кыратык давление тахынна диэ. Ол иһин үчүгэй сөптөөх тыаһы таһарга ыарахан онно. Онтон биһи дойдута Россия мета иһин баалар тука иһин биир ыарахаттар үрэргэ. Ол иһин биһи бу хаҥа халааччыларга чэпчэки буолун диэммит чэпчэкитик үрүллэр гына оҥоробут. Эп чэ чолбоммут. Бу эмиэ күһүн таххан билин эмиэ биллэн эрэ аҕай эрэр. Хит продаж Эрдэтээҥи версията улаатуох этэ, хара этэ. Оны мен наклейка те бу мен гравировка. Бу манан бу Арыллар дия. Арыллар. Моно бартарыллар. Эриинкэлээх. Икки эриинкэлээх уже. Кириинкэлээх. Арый напор улахан дия. Хас кене кириинкэлээх буолар үксүн. Тоно ме чолбон диэн. Красиво хоруллубут. Соруктаах. Но. Шей бай Сеп, оны бутан эме бутон ой доскатыгар сил сиик мунньустубатын диэн бу тохтордоох. Ханна барын түгэтэ хоох кудукча. Проточка отах маннаарыйатын. Схемата Уклон диэн бу бу кытыыта баар дии бу кыһыллыбыта. А бу дии. Инэн тахамралаттахча. Аха. Туох диэн эти төһө калларынан тоновой доска тугун иэҥин аччатаатыбыт инэн. Бу мантыгатын дии. Аха. Төһөнөн тоновой доска улахан оччорун онно же тугун мунньустар булаа. Сиигин хилин. Ол ити төһө калларынан аччатаатыбыт. Да. Халтырыйан түһэ атаахпы манан. Аха. Борсудук эттэхэ. Борсудук эттэхэ оннук аха. Тоҕунатан Ото бу эдихиинэтин хантан наҕар туох да маннык трактор киэнэ дуу эбит чё дуу вообще бу мантыгатын эдихиинэтин бэҕэ тоҥороҕоштор или битэр ханнык атын туохталаан дуу секрет то Эти тэнник эрэһиинэ размера полный ха ханнык баар размер бар Кытайга да бар, манна да бар. Аны подбордуу була. Биһиэхэ бу хэп манна Ото иһин би техникаҕа туттулар туттулар дии. Техника Оны тэхэтаабыт. Те ол бытовой да техника массыынаҕа даҕаны туттулар. Дьэ тохтор. Оҕото ыйытылаһабын дии. Типа баҕар кыдьык эрэһиҥкэтин эми бээлэри оҥороллор ол диэмин. Просто ыйытылаһабын. Аха. Гравировкада туох курдук ол американскай били туох баабата гольф мячик. Да да да. Да, стильный баайа. Хадера били. Бу манныкка айын уган берерге олох. Подарочный набор да. Ага. Тинник подарочный наборга киирэн иһэппит. Стиль, стиль, ага, подача бар. Жара? Сөп эрин түспүт наһаа үчүгэй хаас. Хаамай это биһа хау сири элбэх хаас. Та хаха эригер бу бу Россия хаамай элбэх хаас эрин түс. Бу моногулаттан биһи тыһы хаас хаҥата хуон болар. Арыы хуон болар. Онтон атыыр хаама үрдүк болар. Аны иккиэннэригэр гына аһап түһэр гына оҥоро сатааппыт. Оҥорбуппут туга диапазона киэҥ. Оҕото биир настройканан намыһах да тыстырылаан, үрдүк да тыстырылаан. Ол гынан баран олох дьиҥнээхтии тыа хаас саҥатын ылыаххын баар буолан настройкатын уларытыаххын наада. Арихун оҥорон наада. Очоҕуна типа бу бантыгатын Бу иһин аха бу клин диэн маны иһдьанньан бераҕын. Кытаанахтык. Бу маны же да. Эбэтэр баша атына диэн оҥорор. Маны же. Много барытын настройкаланар. Особенно бу хаас киэннэрэ настройката киэҥ хоос. Хайдах баар настройкалахына. Ол гынан баран биһиэхэ бу базовай настройка диэммит бу бэлиэ хаалларабыт манна бу. Хара кыра туохтаах сурааһыннаах аһа иннэ сылдьыахтаах диэн ча бэйэтэ заводской диэбит курдук мастер кынат настройкатыгар иннэ түһэр. Онтон туттааччы булчут бэйэтэ хайдах баар настройкаланар. Маннык холура тууран ылаҕын. Уонна ол холура тыһы хаас саҥатан арыйыһуон оҥоруоххун баар буолха бу клин диэн иһитчаабыттаан биэрэ. Тыш гына. Сөп дьэ үрэн көрүөххэ. Дьара. Эрин түс. Белолобый гусь. Жестко. Төһө ыараханый да? Үрэргэ да. Аха. Хайдах тыһырыктаахпыны? Те бу эрин түс монуга үрэргэ биир аамы устук монука. Тоҕо камера тухаан манна үрэрбит эрэ буолбатах. Бу илиибитинэн бу. Бу бу камера диэн маны таҕыттыа. Аха. Инем үөрэнэргэ биһэ видеоуроктар бааллар. Бени болаантан бастаан биһи биири илиинэн үөрэтэбит. Маннык үрэҕин, э маннык тутаҕын уонна уһуннук үрэҕин. Уонна кыаратан иһэҕин бу илиигин. Оччоҕо маннык туохха барыахтаах кини. Хинниир да. Кылыһах курдук тахан кэлиэхтээх. Бу боростуой көрө бу. Боростуой оонньуур курдук. Аха, туора инник пищалка. Пищалка оонньууда баба сиде. Ону курдук тыыр. Онтон бу сыыйа кыратан иһэбит. Эти. Оди кылыһахтанан ылла. Ой, наһаа билэс. Ой. Эти бүөлээбит балаһынньаах тутан хаалыаххын наада. Аха, өссө кыратан биэрэ. Эти кырдын кылыһах кэлэн ылла. Эти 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 кэлэн ылар дии кылыһах. Эти бу эти кэллэ. Оо! Майгынаалла дии. Майгынаал, майгынаалла дии. Эти кылыһахтыыр балаһынньаҕа иннэ дьэ үрэн хаалыбыт. Олору буллуут. Ити гынааһаны хадах ныгын илиинэн Илиинэн аҕаллым ити. Бу. Кылыһахтыыр буолла. Дьэ оны бу балаһынньа. А, ити булаган дия. Маннык хабаатын булаган дия. Дьэ оны бу балаһынньа холура хааспыт аҕатын. Лык-лык тирдигини. Аны улаан биһи гынан. Манан бу куолайбытынан охсоммут өрө. Бу көхсү этитээһинньэ бар хааланга. Оннук курдук. Хаалыҥытыгар оннук охсуу оҥоробут. Бу. Хайа? Көрдө? Уонна Бу. Ити кэллэ. Ну да. Учителлаах шөбө үтте. Онтон дьэ иккис лиипо биһиэхэ тыаһын улаатынарга уонна ити Дije бэм омуннатым. Тыаһын улаатынарга уонна тупсарарга. Начаас үөрэнин дьэ. Чэһин тугара курдук. Ну да, интересно. Русская, ол ата бу эһиги мин американецтер кеннерге баашахатым хоҕата да. Ырахан буота. Элбэх халкын. Холура намыах баатыстахха этэ. Олорон ти атыр эрен төс саҥата ыныр күндүк те. Ону таһаранка олох полный күс көрүхүнэ. Да, то Токуйдаан көрдөххүнэ бу планета бар дии, бу би планета бар, аны американецтер куртуйдук оҥороллорунааҕар эһиги быдан куртуйдук оҥордугутта. Онтон инник диэн этэр эмиэ арый билиний оос болар ода. Ну, по факту ну кудук. Биһиги дойдубутугар диэн, биһиги дойдубутугар буола турар ситуация тоҕо этэр, биһиэхэ бу бултааһын духовой монолог бултааһын хаҥа хайдан иһэр. Ол иһин саҥа хаалыр киһи элбэх, улахан бырыһын саҥа хаалаан эрэр. Олор, олор үөрэнэллэригэр чэпчэки буоллун диэн биһи чэпчэкитик көрүллэр. Алҕас оҕолоос тибит диэри гынан Оҕотун оҥордоххут да. Уонна хайҕахха наада диэн этим уонна короче. Жесткай де холобура. Маннык доступнай оҥороргут унаттан баҕар кырдьык ол атын омуктар өйдөрө эбэтэ маннык фанатизмнара тиийбэтэҕин саха мындыра оҥорон бистэҕэ де. Онон вообще кынаттарга уруй айхал диэби курдук чоккай олох убаастабылбын тириэрдэбин лично. Аха. Вот. Биһи бэйэбитин олох бастыҥнарбыт үчүгэйдэрбит диэн билиммэппит. Биһи улаҕана бастыҥ уонна хаамай үчүгэй буола сатыыбыт. Онно кыһаллабыт. Хаамай хөп. Аха. Хаамай үчүгэй монуктары оҥораатыбыт. Диэ. Аха. Оттон хөпкө баран иһэ быһалаахпат. Хөп, ник. Аха. Өссө өссө иккис монукта. Аха, иккис хааспыт монуга хоҥор хаас. Хоҥор хаас то биир хаамай күндү булпулаа дии. Аам улахан хааспыт. Улахан. Гуменник. Оттон Бу да? Бу да. Бу турар аха. Дьэлэ. Бу буоллаҕына үчүгэй диэн хоҥор хаас монуга үрэргэ чэпчэки. Манна улахан үөрэх наада. Диэ. Хатыаҕым да? Камера наада аха. Көннөрү маҥ тутабыт уна киэнни көрөбүт манна. Эрен түскэ арий ыгаммыт напордаахты көрө бохо манна арий сыыйа оҕус аха уонна киэнник аха Ой, Эти. Эти. Хана! Пекке бардыбыта. Логуялым. Шиши. Ой. О, инник үһэ эмиэ барар. Аха. Инник. Ну, Инник холора боростой ди хатаатын ди тута. Оту быһылаах. Шиба өттө. Хоҥор хаас саҥататтан бэйэтэ эмиэ аайах тыастаах кини хэм. Оттон эмиэ чэ 2-3 тыһы хататаха бултуурга хаамай сөп буолар. Онтон эн бэйэм бултуу сылдьаргын маннык паҥ олороҕун уонна үөр хаас иһэрин паҥ-паҥ саайаҥҥын маннык аҕалааччын да? Да. Аҕалан. Олоро биһи ыраахтан ыҥырабытыгар үрэрбитин күүһүттэн биэрэбит уонна илиибитин кэҥэтэбит бохлоро хоҥорго Биэрэбит диэн хас да буолан ыҥырыахха наада дуо биир киһи ыҥыран биир киһи ыҥырар. А то хас да буолан ыҥырар өссө үчүгэй буолар. Икки буолан үрдүн эрэ. Живы да? Тык тупсар олох. Да. Олох үөр олорорун курдук буолар. Холоро биир киһин дьэ үчүгэй сөп, оттон иһин үөрэ иһин тиһин майгынатаан биир киһи. Онтон иккис киһи кыттыстар дьэ олох. Дьинаах курдук да? Олох оннук улахан үөр олорорун курдук. Айкы. Онтон ханаан көрүй үс-түөрт киһи буолан өрүй. Ди оркестр. Хэп ону хоҥорго улаата бу биир лиибитин туттабыт, иккис лиибит плат тыаһын эрэ улаатыннаран гынат. Бу илиибитинэн холо уруупар курдук. Ити маараҥы бу бу блин аҥаардында. Холо ыраахтан ыҥырабытыгар. Аа. Онтон хаамай улахан тыастаах монок эрэн түс моногу болар. Ди. Бу де. Чолбон. Иһиттиити блин бу иннинэ. Бу. Бу аха. Эрэн түс моногу. Холура ыраахтан хаастар ыраахтан ыҥырбытыр инэн ыҥырааччы тороҕор. Хоҥор да уолун эрэн түстү уолун хоҥор. Биллиэп ыраахтан ханна хаас болар Аны холура кини ыраахха тиийэр тыаһа. Ол иһин эрин түһүнэн балачча күүскэ хаһататан. Бу төһө Хынатар. Хынатар. Үс тыһыынча. Үс эрэ тыһыынча. Насколько где? Когда как тохта уанаҕы сүрбээйин буоллар. Еще и тастаах мануктар. Анырык где? А чоҕуна жестко атылаһаллар ба? Индиэн. Ото хин маннык өйдөбүл баран ырда чоҕуна маннык манныгынан бултуохха наада индиэ курдук холобура туох бобулаах бата. Электроманок бобулаах. Электроманок. Антон моноблок диир манок. Туох бытаанык да буоллар баран иһэр. Оннотон биһи үлэни ыытабыт иннэ эмиэ. Холобура бу биһи кынат монок оҥоро оҥоробут диэн буолбута. Би туохтаахпыт бу Хаха сирин булчуттара түмсүүлээхпит Укуйуу диэн. Нууччалыы эттэххэ клуб любителей охоты с духовыми манками Республики Саха-Якутия. Хэп духовой моногунан бултааччылар түмсүүлэрэ диэн. Холута Угуйуу диэн. Ватсапка ти кэпсээбитим дии ыраатта түмсэн хаалан ол аҕаттан баар ол группабыт билигин таһын хас киһи баар икки үстүн таха үс үчүгэй киһи бар оннотон онно эмиэ тэрийэр бөлөх диэн бар олор буоламмыт күрэхтэһии күрэхтэһиилэри быйыл ахсыс сыл буолаа турар онно Кадара американский бастыкын перебивайдаабыппар. Кадара маннык американский баай этэ. Типа маннык тахаллар ин типа Кадара Дурда иһигэр туран эрэллэр. Аа, кадара шөй баай этэ. Манчуктар им баллар. Аха, астык баай кадара. Бырааһынньык удоҥораатыбыт. Оннук буолуохтаах ба. Бу булт сааскы булт хаалына иннинэ диэн да. Бу кэлэр ый Быйыл хаҕылыта чэ датын чопчу турар эппит. 12 сиэники олар ол. Эми хахадера олох кыһын оҥоһуллунада диэн токуйдаан ыллым. Типа таскаатый хадьан. Аа, тоннук эмиэ туспа күрэхтии оҥорохха онно эмиэ. Та биһи таһырдьа оҥораатыбыт. Былырыын дьиэ оҥоппут. Хадара өлөөтөхпүт. Дьүллүргэ ыраханда? Хадара тугу Тиибэт да? Вайп. Аныгылыктаха вайп. Аччоҕуна хаансы били хылааска, күҥҥэ, уокка. Күөх хонуга оҥорооччубут. Ону тати биир бу биһи сахабыт сиригэр бу көрүҥ сайдарыгар хаамы улахан үлэбит ити күрэхтэһии тэрийээһинэ. Дьэ ону таһынан семинардары оҥоробут, улуустар ыҥыраллар. Олору бу ыйаннара түөр Чурапчы бараһдьытым. Түөртүнчү киһи кэлбитэ. Үчүгэй баай тэрээһин буолбута. Итинник ыҥыраллар, оттон хомойуох иһин бириэмэбит тиийбэт буолан сорохторун аккаастыыбыт. Уонна ТСИА оҕолорго эмиэ үлэ баран эрэр. Холобура бу Аммалар бу хаас оҕолорго күрэхтии тэрийэ сылдьаллар. Амма улууһугар. Онно эмиэ биһи кыттыылаахпыт, эмиэ көмөлөһүөхтээхпит. Уонна манна куорат оскуолалара эмиэ ыҥырал, ыҥыраллар. Боотуру эмиэ барыахтаахпыт. Туох этэй? Умна иликпинэ моноктарга сылдьан эмиэ убайдарым ыйыталлар. Это хассын эйигин көрсөбүн диэбитим. Аны тугу ыйытыаххытын баҕараҕытый диэн онтон андыга манок. Дьэ хаалар хаамай өйдүүр ыйытыылара. Анды олох хаамытыан баабаах хааларга. Анды ийэм баран олох Түөрт күн точно да? Ага. Тугу да быраҕан туран. Да. Хоох андыга. Алах аҕыйах буттанды. Ото элбэх гынан баран Биремэҕитин онно пока барабакыта. Дип кудукту. Монокка да. Ага. Анды бэйэтеттен Адара моногумсуга ох паакус баһалах. Ну да, типа, ото быраға, э, быралырга ина тоох буолу да. Тука? Быралырга. Ол ата хайдах? Билбэкин да? Оо, быралыр диэн. О, быһарахпын надо булааллай. Ото биле араанньы бааһырбыты биле бу быра диэччибит. Оны типа уолаттан баран тыыннан тохтан ылалар. Ол онун ыҥырарга иһиннэ. Аха, диэби курдук просто эптемити. Ата мин Кычты куйтан көтөхөнө анды хайдах. Хаҥарар диэк гынан баран кыра хаҥарар. Онна бэйбэлэрин хаҥаран ыҥырсаллара да Холура көҕөн бэйбэтин ыҥырсар дии. Ористаан подсаднойбут куспут хаҥарар дьиикэй кус эмиэ хаҥар да хаҥар булар дии. Анды ол оннук буотах биирдэ эмэтэ чакырытык чаҥаак диэн хаҥараалар дии. Ону то мин көҕөн моногунан эһини түктэ хатааччым. Хороҕор тыкыдьык кэлэр кудук буолааччы. Ота баабба. Туора баабба халаха. Табахтан андыга бар бултуохха наада. Мен онтон чэһэн этэбин андыга бултуурум аҕайах бириэмэм тиийбэт. Та кэнникиттэн бу үлэбин үчүгдүк дьаарыстаатахпына бултуурум элбээн иһиэ дии саныыбын барытыгар. Оччоҕуна чугас сылларга андыга манок диэн кэтэспэппит. Аха. Кэтэспэккит. Да? Токуйдуу дьахпыт. Аха. Ол гынан барантан боруобалаан көрүөхтүн сөп, көҕөн моногунан. Билин кырдык тыһатын иһитиннэр. Жара. Дарды два. Дарды два. Маны улаана ыкпакка эрэ киэнник үрээччим. Көҕөҥҥө холура ыгаммыт үрэбит. Онтон андыга ула Хаддар ини курдук диэн харааччы. Уонна ити тыһыта. Онтон атыыра улаахадара Кэнтэрэни курдук. То еще анды хаата истибитэ ыраатта. Ини истэммин хайыбын. Бэйэбин эмиэ настройкалаан дьарыктаан биэрим. Ожах принципы бу манан көҕөн кэнинэн майгыната хаһаптын таамыта. Маннык кынаннык дырылатан биэрим. Боруоларын андыга дьаҥыт Холура анды кэтиһилэ маныылаах паайаны тууна киһи олорор таах өйрө олорор хаһаппа. Но. Онно ти хотулара көрдөххө эмиэ хаҥаларынан ыҥыраллар дии. Чоох инньэ түктэллэр дии. Чисто аяқтарынан. Халымалар иин аха. Ол кэлэр буолан хайыллар олу дии. Но. Тону токуйду дьахпыт. Алгы монуктабытын да. Давай, давай. Тылчан. Тылчан. Аха, бу таамай хүрүн тыһа чөккөй. Чөккөй. Тыһы чөккөй, күһүҥҥү чөккөй. Тыалчаан. Тыалчаан диэн. Инне аридаха меник. Аха. Арыйабыт. Э бу дьэ. Ити дьэр аха. Арыйам да. Тилчан диэн хуруктаах. Биһи ула тыаһын булаана тухтан эмиэ барта холталаах. Тылчан диэн чөккөй бэйэтэ түргэн баайкус дии кыра эрээри олох сирилээн ыныр түгүнүк аһааччы тыл курдук ол иһин тылчаан диэбиппит диэбитим холобура кини уола кыра кус тыал диэбэккин була ол иһин кыччатан аччатан тыал чаан диэн да ветерок диэн уонна английскайдыы чирок диэн тиэл диэн Тыал диэҥҥэ майгынныыр. Икки өттүнэн майгынныыр. Тиэл диэн, тыал диэҥҥэ майгынныыр диэн холобура. Ол иһин тилчан, тыалчан. Очоно омуктар атластахтарына эмиэ дииллэр был чөккөйгүнэ дьэ. Пападос. Ровно, ровно. Маркетинговый ход баар. Оннук чөккө монугун булаана Россия биһири оҥоробут. Ээ диэ. Аха, серийно биһири оҥоробут. Оттон бидлээн оҥорор дьону бааллар. Ол гынан баран серийно биһири оҥоробут. Ол иһин олус популярный бу монук. Туох. Та чөккөҥгө олохтойон. Дьэ, олох. Повелитель Чирков. Диэн да? Диэн ааттыыллар булчуттар бээлэрэ. Жестко ыҥырар да? Бэккэ ыҥырар, аха. Боробулаан көрбүт хоох. Сөп, күһүн даҕаны хаастаҕаны. Түрөргө эмиэ ыгаммыт үрэбит. Онно өссө иһинньигэстик күү күү күт маны ола кы ютубу куоланан күүт күүт эмиин күүт диye күүт күүт диэн күүт күүт мо курдук аха. Ой. Аха, аһаҕас соҕустук туттабыт маннык. Аһаҕас, аһаҕастык аха. Аны дьикти, дьикти баайа хэп. Хороҕор ханнык эрэ киһи ханнык эрэ моногу эмискэ тута хатаан кэлэр. Холура эн бу эрин түһү бэккэ хатаатын дии. Аны кыракаталлар инне. Да. Хас тыһылыга хатаабаттар хоро дьоннор хэп. Тыый. А, ну, били бар бар кимиэхэ да бэриллэр, кимиэхэ да бэриллибэт диэн тэҕин дьэ. Аха. Аны холура эйэхэ бу эрин түһү бар таҕыста. Чөкөгүн була холура ари Таппатым дии вообще. Аха. Аны кырдык хайыахын наада. Быччыгым кадара сыыһа илии курдук. Чусидаваппын, короче. Дыханием уоһум ыгаҥҥын. Туора таххаарыгын наһаа. Дьэник онтон Хим би табыллыбата доҕоттор. Хатыахпыт суоҕа онтон булчуттар куттанымыахтарын наада. Дьэ. Баҕалаах киһим биэр хатыыр һэ. Онно төһө кылларын видеоурок видеоурок устабыт. Булчуттар оттон куттанымыахтарын наада хатыахпыт суоҕа диэн. Киһи атыырын киһи атыахтаах. Суохпут суоҕа дииллэрий холобура. Онтон саастарыгар олохторугар биир да ырыаны ыллаабатах дьоннор бэккэ өрөөн дьылы билигин. Ырыаны кытта сибээһэ суох диигин дьэ. Ырыаны кытта сибээһэ суох дьоннор. То музыканы кытта. Мин иннэ бэлиэтиэхпин баҕарабын республикабыт хас төгүллээх чемпионун ол күрэхтэһиилэргэ. Онтон Саха сирин хаамай биир улахан фаната уолу духовой манук Костя Малгаров диэн табаарыһым Хаҥалас уола булчут, кусчут, хаасчыт уонна бу манукка олох ас аха барытын хатыыр, барытын наһаа үчүгэй көрөр уонна ол күрэхтиигэ ол былырыын күрэхтэспиппит Москваҕа онно иккис буолбута. Мин кыайбыта. Мин үһүс буолбутум, кини иккис буолбута. Очоҕуна вообще хахалар вообще үсүһигэрики дьэ. Тоска. Бастакы була ол Москва киһитэ ньучча буолбута. Быйыл бастыгы по? Быйыл буолбатаҕа. Баран кэлбиппит Москваҕа. Э, бу же хүбү бес сылга буолла де. Выставка иһинэн буолааччы. Быйыл баран кэлбит выставка, только күрэхтиһиини оҥорботулар. Эһиин оҥорохпут дииллэр. Ача иһил бастыгыт. Онно Хааска улаҕана эмиэ кыттыбыт Коля кыттыбыта, мин кыттыбытым онно Костя кыттыбыта былырыын. Онно улаана мин туораан хаалбытым. Миин булаана олох үчүгүн диэбиттэрэ, үрэрин тока тыаһын кыра диэбиттэрэ. Аҕардара симик бааты күрээсиппин. Аны хаатыр тыа суспаҕа выставка иһэр буолла. Онно атыы-тутуу это буола турар. Ол онно судьялар холоро үчүгдүк истибэтэхтэр да тыаспын. Ата үрэрин техникан барыта олох на высоте диэбиттэрэ. Манугун тыаһа наһаа үчүгэй гынан баран ситэ маннык улахан громкаһа. Короче, күрэхтэһии буолан быһаарахтарын наада буолаа диэби кудук да. Хин биир атын киһини быһааран биэрдэхтэрэ, чоботон биэрдэхтэрэ диэ. Аттан Тутуоҕар минускун булуохха наада диэби курдук бу. Аха. Бес иһигэр Колялаах Костя киирбиттэрэ. Мин сыйылаабытым, онно киирэннэр эмиэ үсүһэ киирбэтэхтэрэ кинилэр. Онно хаддар отон эмиэ да долгуйуу аара олу. Чудук оонньуулар да? Аа, үчүгдэр бааллар этэ. Уонна туох биһи выставка кыттар хыртаппыт. Аа, башатын хыллах Бизнес. Онно выставкаан дохуннаада атыгын тутуунда. Манна күрэхтиин оли маны сүүрэ көтө сылдьан ыһыллыы тоҕуллуу баар. Күрэхтэһиигэ диэн отдельный биир киһилээх барыаххытын наада эбит. Син биир туох була. Сборный. Спорт курдук була. Оннук ба. Ол иһин та эһиил тан выставкаҕа үлэһиттэрим тон кыайыллар ини бээлэрэ атыы тутуутун да. Мин былаана именно бу күрэхтиигэ да кыһаллам этэ булаайы. Дии. Аа, оннук. Онтон бу манокпут өссө атын звугу, атын кус Тыатар да эбэтэ чисто чөкөй. Тылчааммыт дьэ. Тылчаан. Чөкөйбүтүн тыатта. Оноттон хаачыгырас хаккырыл чөкөй диэн бар дии. Чирок трескунок. Таҥкыр. Таҥкыр диэн аты ити горнайдар. Эти улаахам элбэх ааттаах кус. Да. Мин аахпытым 13 хаста ааттаах. Жестко. Ким битигини? Усаланнар хаккырал чөкөй диибит. Хаккырал. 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 Намнар. Хаачыгырас дииллэр. Кимнээх эрэ хаккырар дииллэр. Сорохтор таас чаҥкыныар дииллэр. Сорохтор эһи таҥкыр Таҥкыр. дииллэр. Аха, сорохтор мас чыккымэ дииллэр. Сорохтор таас чыккымэ дииллэр. Инник Барахсан. буолнай. Аата буолнай. Аны Мин аҕам көрбүтүм биирдэ интэриэскэ ийэмин уон үһү тухаалаахпытым. Жестко, жестко. Onun тыһатарда. Тыһытын. Аа. Атыыра дьикти бата Атыыра били уҥуох оккулар Аха. курдук тастаахпыта. гына хаара дии. Аха. Интэриэһин баат. Тыһыта улаа тыл биһи чөккөбүтүөр боростой чөккөйгө майгынныыр. Кынан баран арый мелодиятатын. Биһиэнэ холура боростой чөккөй Никти. Мгм. Кини ула түүт диэн аар. М. Түүт. Э. Аха. Ты Аха, мелодиятын хатаатын. Просто Эмиэ тугун хатаабаппын да? выдовкун хатыаххын наада. Елка. Аны еще баатык атыырын эмискэ истэҕин дьэ. Олорон аҥа эмискэ Аха. Да-да-да. Тура сыһа иттим ну мас тыһата да ойнааны. Антон эссе хаара о диэн хакырал эбит диэн бараҥын дьэ. Кыннын эрэ дьэ олус монугумсах кус ол элэрдэн кэ. Өссө бу монукпутунан тэ биир хахылар хаамый биир хөбүлүү куспут умсаах Умсаах. хатай Умсаах, умсаах кэллэ долгуйуу буолар. Умсаах дииллэр, ханай дииллэр, көҕүллээх дииллэр дии. Онтуппутун булаа эмиэ гынабыт. Аха, тылбытынан манна Мин ырбуппун хата саҥамаппын не так. Аа, Онтукам баҕар билиайдыры буолуо да. баҕар буолуо. Аха, бу тылбытын манна үчүгдүк дырылатан биэрэр. Уонна бу Вообще манна тахыбат. тахыбата. Манна бэтте хаалабыт. Аа. Туора таҕыстай. Аа, Онно моноппутугар да. Дьэрэ. барыл. Оксе. А, к, к букваны. Кр. То мин иһиннигэс баай. Бу айаны вообще ровно де. То мин иһиннигэс баай. Короче, хараммат эбит. Дьарыктаныхха наада. Ну? Дьарыктаныхха наада. Хиннигес тугум үдәрим атым быһаата. Аха. Чувствую, атын хас биирдии монокка подход атын дии. Холобура эйиэхэ ханнык кыра табылынна, инньэ ола үөрэниэххэ наада тугу эрэ. Онно этиэм этэ булчутарга үһүөлээн эксперименнаан иһин. Олох куттаныман. Үрэггитин манна айаххыт иһигэр уларытан иһин, тылгыт балаһыанньатын, халгыҥҥытын таһаараргытын хайдах ыган биэрин, кэҥэтэн көрүн, кыаратан көрүн. Оннотон бу холобура ити букваларынан эттим дии. Чирокка холобура күүт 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 атын тыастары оруолаан холобура түүк түүк диэн көрөн диэн Бэҕэтиэ бастан холобур курдук аһаа холобура умсаахы олор холобура ити кыр диир курдук бу манна Бэл таккыбачча. таҥалайбытыгар охсобут тылбытын Туона орлоос умсаах тыһылара бары биир гыныр саалаахтар. Чоккай бит умсааҕы даҕаны тохтуур. Аха. Сила ди. Күһүнүн мэкке кэлээччилэр. Тети бутылчаамыт эмиэ хас ити үс саҥаны, үс түөрт саҥаны таһаарар. Боростой чөккөй тыһыта, таҥкыр, Таҥкыр. хаккырыл тыһыта, умсаах көҕүллээх тыһыта уонна орлос тыһыта. Четыре в одном диэххэ сөп да. Дьиэ. Хыната? Хыната 2005 мөөх. Это эһиги по, по магазинам манотагы сыната барыта фикс да? Дьокуускайга оннук аһа. Та биир эмит маҕан чуть баҕар ыараттар быһылаах. Бата үксүлэригэр контроллуу атыбыт. Фикс оҥорон Барыта биир буоларын курдук. Дьэ уонна бу хаамай интириэһинэй моноппут. Дьэ ити биир табаарыспар баар. Тэҥҥэ бултуур ба. Кынат лыйыр диэн. Бу маннык монок андай дуоһох. Кынат лейер диэн Лыйыр диэн. Лейер. Лыйыр. Лыйыр диэн. Маны улаана Лейер. Атыттан хаалыхха да лыйыр диэн интириэһинэй хоос ааттаах дии. Ити улаана биһиэхэ биир табаарыспыт сүбэлээбитэ. Билэргит буолуо учурга үлэлиир Гена Гена. Аха. Учур блогера да? Лицо. Лицо. Гена, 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 Гена Гена, кэлэһэдьэн. Гена. Олус сөхпүтэ бу манугу биһэ үлэбитигэр кэлэһэдьэн. Онно антах киниэхэ дойдутугар ханнык этэ кини Усуйаана этэ. Онно Усуйаанаҕа тыйааҕы лыйыр диэн ааттыылар эбит. Бу тыйааҕы тыһарабыт дии. Уонна чөккөйү. Ох. Э, чисто тыйаах. Тыйаах, атыр тыйаах уонна атыр көҕөн. Э, бу бу атыр көҕөн. Тыйаас. Ону тыйааҕы лыйыр диэн ааттыылар эбит. Атын саҥатын. Стильный дии. Аха. Саҥатын түктэннэр. Аны аатын токуйдуу дьыыппыт Дьэ варианнар бааллар да хайдара бассыбат хос сындыы сиҥэн баар этэ. Онтон эмискэ хата ол гиэнэ кэлэн лыйыр Лыйыр. Оны үөрбүт аҕай. Дьи, уже ты кини аттаастара. Кини биэрбит аатын холура бу моноппутугар иҥэрбиппитигэр үөрбүт аҕай. Онон Генаҕа махтал. Бу маны улаа почти үс сыл курдук айбытым. Бу Чисто технологията очоно биир эрэ бу маннык эрэ биһиэхэ эһиэхэ эрэ баар. Биһиэхэ дьиэлэр бу бу. Маннык маноктар Италияҕа бааллар һэ. Маннык тыйааҕа эмиэ тыһаталар үчүгэй баатык. Ол гынан баран биир ноолоох. Кинилэр кино оборуллар. Оборуллар. Ону тымныыга оборолор оччотооҕу буолуйа. А, ну да. Көмөбүн баран ба. Ону то киһи мэйиитэ иҥиирэр бытта. Ону хаттар өрүллэр ким бит табыллара буолуо диэммин холура полный боруолаабытым. Онно кинилэр кини хаддара оҥоһута арыйатын хос тимир тимирин иҥин оҥороллор. Онно то манна биир идея буола тохтон кэлбитэ ийэ биир суола буоллаан туох чайник свистуга. Оргуйдаа иһирэр бытта. Хаппаҕар эй маннык Хаппахтаах. Кутар хитигэр баа булар дии маннык свистоктаах булар дии. Тышк арыллар иин. Оргуйдаа иһирэр дии баатык. Ол хаддара ну майгыннах чоһулаах диэн аабытым. Типа хыдьыбытыҥ истибитиҥ уонна уу я майгыннах Оны тиэн үрэн көбүтүм иин. Чайник олтугун. Ана хаатыр мені туллуа да тантуода. Чайник ман тутан барам. Үрэн көрдөм. Аны хаддара маны тан иһирэр тыас таххар тока танааллаһатынан синьиэс баайт. Ну аддара ондокко тыйах танааллаһан таарыкка хэп уйанаатаам. Онна дьэ полный боруолаан боруолаан. Үс сыл диэтин да? Үс сыл курдук аха. Текки сылтан тахха. Оҥорон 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 дьэ иллэрээ сыл сыл бүтүүтэ, тыһыынча хүрбэ үс сыл бүтүүтэ дьэ күн сүрүн көрбүтэ. Кынатлыыр. Ону тыйаах эрэ диэн бастаан оҥоро сатаатаҕым диэмин. Онтон бара ханна эрэ боруолаан көрбүтүм, үрэрбин эмиэ уларытан көрбүтүм, эксперименнаан көрбүтүм, атыыр кэҕин хаатын эмиэ таһаарар курдук. Аны ханна эрэ биир эрэ тыаһы таһаарар эмиэ оччотооҕух диэ олен хаатар икки тыаһын таһаардын диэмин. Онно дьэ сыаллаахтык хоруктаахтык үллээммит биир аамай тутаах үлэһиппин кытта Петялын Петр Сидоркевичтын дьэ буолунай дьэ Аны элбэх тоҥоппут. Табыллан иһэн табыллыбат быраҕаайабыт. Дьэ үчүгэй таҕыста диибит. Онтон аныгы күнүгэр эбэтэр нэдиэлэ курдук буоламмаан өссө биир оҥорор өссө үчүгэй буолан Дьэ мантан ордук точно оҥоһуллубат диэн буолар. Онтон эмиэ онтон ордук тахан кэлэр. Оннук курдук дьэ буолунай боруолаан сыыйан-сыыйан дьэ бу буллахпыт дьэ. Булаата маннык резонатор тыла иһин хоһ. Эмиэ арыллар. Арыллар аха. Манок барыта арыллар. Аха бу икки маннык таблетка курдуктаах. Уонна табыһаптахпытына манна иһигэр туох үөскүүр? Резонатор. Камера курдук үөскүүр. Дьэ уонна ити Бу хити тиийбэт бу дьэ. Аха, көстөрдө. Аха. Суола. Аха, хитэ тиийбэт. Уонна дьэ манна бу халгын Онньоон манна хайыыр баҕалаах физиканы то физик потох дии. Теорияҕа олоҕурбакка бэйэм чувствуйдаан боруолаан оҥордоҕум дии. Халгын түргэтиир баҕалаах ол иһин иһирии таһаарар. Чуолаан тыйаах тональнаһын булаарыбыт дьэ бу бу иһинээҕи бу камерата объема төһө булуохтааҕын иһин боруобалаан боруобалаан буллахпыт дии. Арый кыра гыннахха тыаһа ньиэс булар, наһаа улахан гыннахха эмиэ тыаһа Наһаа уон булаалар. Дьэ онно булан-булан дьэ. Хурукпут таһыгар тахыбыт дии. Аха, иһигэр тоновой доската иһин хоох булла оли. Таһыгар лыйыр диэн сылдьар. Дьэ то билигин бастаан хаддара эрэр улахан этэ атыытыгар. Онто хаддара Оччо батаа бастаан. Уй хайда хайда Онтон дьэ бу бүтэһик кэмҥэ дьэ баран эрэр. Та реклама им барарик. Манна хайык. Инне хайдаха тыһыгар хаян хал. Влияйдыр да? Аха. Ай. Пока. Анчар кыжыга. Маннар эбит. Таһыгар. Эн интерес үөскээн эрэр диэ. Дьэ үөскээн эрэр хэп. Онно туохтар дьоннор хатаабаттар. Маҕаһыыҥҥа холоролло кэлэллэр. Онно манна иһинньигэстик боростуой моноко курдук үрдэххэ тыаһаабат. Мохлура. А, обычный Ага. Пахай үллээбэт диэн ылар. Дьоннор эмиэ хакастаан ылаллар. Онтон Онтон ылан үрэн көмөн баранар. Паха үллээбэт маны ыыппыттар дииллэр. Эбэтэр көрөллөр хоорулар ылан бараннар Манок пустой. Короче, куһаҕаны ыппыккыт. Аха, куһаҕаны ыппыккыт тугар этийбэт. Тыла хоох инген дииллэр. Ну бэйэтэ маннык оҥоһута маннык булла. Манна улаа хүрүн секрете ула киэнни көрөбүт. Эмиэ испититтэн аһаҕастык тутабыт, тыйааҕы таһаарарбытыгар аһаҕастык. Олох аһаҕастык. Халгын тахарар мэһэйдиэх утаахпыт. Уонна киэнник. Аха, үрэр. Аха, уонна тыйаах курдук Тоҕо сити тыһаабат? Во Аха, кэҥэтэн ис. Аха, бастаан үрэргэр наһаа резко буолбута арыйып. Аха. Бастаан маннык Айгын системера? уһуннук үрэҕин, уонна бүтэһигин ыган бираа. Инник уһуннук үрэбит. Бу уонна кылгатан биэрэбит, уонна бүтэһигин ыган биэрэр. Ити кэллэ. Ити кэллэ. Аха. Эн тыһады истемера? Атыр тыйаах кынатлыыр манок. Бүтэһигэр ити Ыарахан эбит аа. Боростой дьигилэ. Тугун чэ булуох дьарыктан. Да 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 киһи төбөтө хайыр эбит. Энергозатратный. Тыаһа олус күүстээх батыстаах. Ол иһин бастаан оҥороммутугар кулгаахпытын кээпиппит. Дьиэ Маны саайар де. Саайар, истиэнэттэн тэйэр. Аны кулгаахпытын кээпиппит Петялын. Ити ньыматын хатыххана. Киэнник киэнник үрдүнэн үлэлиир. Лыйыр. Тэһэни? Иккитин чалтымыах. Иккитин чалтымыах. Онтон тоҕо эрэ тыйаахха интириэһин үөскээбит андыга тоҕо интириэһин үөскээбэтэҕэ үчүгэй баатык андылата таһаарыҥ эрэ машина иннин Оттон инне улаан эмиэ эмиэ оннук бу вдохновение дии курдук вдохновение курдук бу оо ааспыттан баар эмиэ кыра сылдьан убайдарбын кытта бассан баран алааска дугдаҕа түүн утуйаатан ханна ыраахпа тыйаах иһэр этэ Ол эмиэ хаан хаампыт. Ыых-пахана Впечатление. Ону ыйытабын бачы тугуй диэммин. Тыйаах диэн кус диил. Ону хайдах оннук хаалан хаалбыт. Уонна тыйаах наһаа өлүүн бээтин. Чү багус кырыһыай даҕаны Диэ. ону күһүн иин эмис баалар диэ. Уонна таһаҥата кырыһыай баай. Иши бааты иһирэр. Диэ. Аха. Онотон туох боло? Тыйаах мануга хоох диэммин оҥордоҕум буолуо. Ити свистоктар бааллар иһин. Шесть в одном это хара свисток баар дии. Моонньоон, чирок, тыйа барыта баар. Олор универсальный универсальный гынан баран тональностарын олох атын. Онно тыйаах олоро тональный олох атын уонна тыаһа кыра Онтон бу улаан олох тыйааҕы ровно тыйаах курдук тыйаах тональноһыгар тыаһыыр уонна тыаһа улахан. Дии кугаахпытын ол өлөрүөхпүт диэн массыына иһигэр дьиэ иһигэр үрэргэ харыйыһар наада. Атыыр көҕөн. Атыыр көҕөн. Бу монокпутунан тыйаахха оҕолоро киэҥник алгын таһааран үрэбит, аһаҕастык тутабыт, онтон атыыр көҕөҥҥө ыла бүөлүүбүт. Арый маннык бу маннык тутабыт. Уонна тарбахпыт төбөтүгэр кынамман бу маннык камера курдук оҥоробут эмиэ. Инник курдук аһа. Арый кэҥэтэн биэр бу тарбаҕын төбөтүн бу манок төбөтүттэн тарбах тарбаҕын төбөтүнэн аһа он арый буону чугаһатан биэр бу иэтэскэр аһа э иэтэскэр диим туоххар ытыспар ытыскар аһа чугаһатан биэрэн уонна бу чааһа баар дии бу манок бу чааһа маны. тииспит анараа өттүгэр гынабыт. Арыый дьэ. Уонна Ыарахан ба буолах. Аха. То бастаан истэргэ ыарахан. Онтон дьиҥинэн боростой. Арыый иһирдьэ угабыт уонна олус намыһахтык төһө кыалларынан намыһахтык хаҥа таһаарабыт. Оо диэн. Испириттэн. Оо. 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 Аха. Оо. Аха. Бу тииспит анараа өттүгэр. Э. Оһо. Хаҥа таһаарабыт. Оо. Эти. Это букулалып. Оо. Эн иһиннэри. Оо, жинахти оо дестим. Оҕус орулурун Оо, оны сон куластаах дьоҥҥо сүһүйтэ олар. Оо. Мин куолаһым ари иһинигес. Бу маннык туттубут, онна бу чааһын тииспитин ыраат Онна оо. Атыркаан Оо, оо. Эти таххары гынар дии. Просто испэ күлэ турар. Көҕөн эмиэ күлэрэ буолуо. Үрээһэбин Олох искиттэн тааран уонна намаахтык намаахтык. Аны хомбаа куостаа дьоннон баалар дии. Олорго олохонор шүйүттааллар ол. Астыкай. Мен олари иннигес буолан. Басистай куоста чоҥго дии. Аха. Инник еще баалачи хас холоро кускатилодохо ханнар ыраах бааймыс киэни хаҥаралар. О, атыр кеон. Бу монокулаан ати атыр кеон хаҥата буоллаа туохха наада. Кеон бэйэтэ хэрэх баагус атыр кеон холобура кинини бултаан ыҥыра олордоххо кэлэр уонна тэйиччи баҕа түһэн эһэр 60-70 метрэ атын күөлгэйин түһэн эһэрин онно кэтээн олорор Да, да, да. Кэббэт. Бу Да. кура тыһы көҕөн монугунан ыҥыра хатыгын. Дардынан диэ. Аа, дардынан ыҥыра хатыгын. Ыҥырастаан ыҥыра хатыгын Кэлбэт. ыҥыра кэббэт кэббэт. Эрэхэчиэр тугура да. Онтон дьэ бу монокпутун ыламмыт манан хаадьылаан биэрэбит. Оччоҕуна кини хайыыр конкуренция. Атын атыыр кэллэ, тыһыбын бу буддьиир буолла. Дьэ онно дьэ кини охсуһаары, былдьаһаары дьэ элээрдэн кэлэр. Онно наада. Вот, онно Таник хаста да ну буолбута. Спокойно, да? Ага. Ора Волга туох билэрэ. Вызапраан. Но. Мин барбын. Ана то барахсан тыһытын булдьытым маары элээрин кэрэн бу. Бүтэһик үс сылга подсаднойунан бултуура көҥүлээтилэр дии. Итими үчүгэй бастыы көҕөнү ытаҕын. Да, да, да. Былырыҥҥаттан уһун буолла сезоммут. Маай ыам ыйын бүтүүтэ эмиэ бултуохха сөп. Онно улаат үчүгэйин ити кус основной сезона бүппүтүн кэннэ атыыр көҕөн атыырыхыр сүрбэйэн чыһыла ыам ыйын сүрбэ чыһылатын кэннэ атыыр көҕөн атыырыхыр тыһы ымыттыы олорор ол иһин хотохсуйаалар ол иһин атын тыһы көрдүүр ол онно дьэ наһаа үчүгэй моноктурга ол иһин саҥа моноктаан иһин дьонноро онно үөрэтэргэ үчүгэй эдэр көлүннэйин Олора бэккэ кэлэллэр. Онтон пааралаах көҕөн, хорох пааралаах көҕөн хайдах да мунукта олох кэлбэт. Тэ бэйэлэрин булса истэхтэрэй Но дьаллар кимҥэ да наадыйбаттар. Онтон хороҕор гынан баран Кычыкылытаан дьэ. Хорох көҕөн онтон туох курдук буолла. Верно, верно, неверно диэн. Элэрдэн кэлээччи. Но. То уонна ол кэлэн за грехи свои Эппиэттиир Эппиэттиир Аха, билигин тон бу кэпсээбитин курдук бес араас мануктаахпыт. Дарды. Так, мантан кырдык дьоҥҥо чытан биэрэххэ дии. Аха. По факту бу маннык. Аха. Бу бес араас мануктаахпыт. Бу тылчан, чөккөй, умсаах, ханай, оролос монуга тыһыларын кини. Бу улаана кынатлыйыр, атыыртыйаах, атыыр көҕөн. Хоҥор хаас тундра, чолбон эриэн түс хаас, уонна дарды тыһы көҕөн, тыһы моонньоон тыһы тыйаах. Барыта даҕаны олох универсальный диэбит курдук да. Мин туох этэй? Өссө ыйытыылаахпын. Ону маны кыратык өйдөөбөтөҕүм. Өйдүү сатаабытым. Оны өйдөө бу билигин олох өйбүттэн түһэ хаалла. Эмиэ ол убайдарым вопростара хэп. Маны туора эмиэ ити камера диэбитин дьону блин прям ааҕан иһитинэрэ. Выдувной камера туппат гына биир илиигинэн тутан үрэр угуйар манок хаһан оҥороллоруй? Ол аата маннык мантыката суох диэх. Аха, эрин түһүү ыйаллар. Эрин түс, камера би эрин Эрин түс быһдьар. Аха, чолбоммут. Оннук идея уруккуттуун барда һэ. Оннук хаанар оҥоруохпут диэн дьыыппыт дьыыппыт. Оннотон ол кэмэ кэллэ уһалах. Манта хаскылар да оһохтолоһум ыалахпын олон баарбаппын. Маннык туох оҥоруохпун баара бу чолбоҥҥо кэтэрдиллэр втулка. Втулка стабилизатор диэн буолара дуу. Һэ, манна ыламмыт тыш кэтэрдээбит. Манна төбөтүгэр. Оччоҕуна кини камера тоһоҕор үлэ буолта. Манна илиигин тутарын наада үрдүн эрэ үлэлиир. Главное эн туоххун эрин түһүн хаҥатын тугун биэрэххин наада. Мелодиятын. Просто бээтин эрэ тутуоххун наада диэн курдук бу. Олору бу кырдьык ырҕаталлар бу маннык. Та дьигинэн өйдөөтөххө боростуой эһэп. Биир да илиинэн оонньуом бу. Бастаан биһи биир илиинэн оонньууга үөрэтэбит, сүбэлиибит. Уонна бу оҕолоро бу арыы уустук дьэ. Онто оҕолоро ол втулкалаах буоллара дьэ хайдах баар маннык тонньуохха эбит диэбит. Өссө биир сайын көрөххө хайдах этэй? Бастаан биир илиибитинэн уһуннук үрэбит уонна сыыйа кыратан иһэбит. Настройкабытын булабыт дьэ. Уһуннук испиттэн таһааран үрэбит. Ити Кылыһах кэллэ. Ити балаһынньаа дьэ лык-лык тохпутум. Аха, ити клакинг диэн тыс ити. Ити ула олорор хаастар бэйэлэрин кытта оннук. Онто ити йодуль диэн була призыв. Лык-лык. Ити хайдах өйдүгүнүй? Не курдук. Та оны дьарыктанан истэҕин аайы тан дьинэ хас саҥатын истэҕин эбэтэр үчүйдүк моноктур киһи видеотын көрө-көрө холор дьүктү. Чокка чокка. Оччоҕуна оннук туох баар буолар? Баар буолуоҕа. Бу хаас кыллыбата онтон баар буолуоҕа. Чокка. Чокка. Вот, ыйыттым вопроскун индиэнэ. Сөп. Эти биир Скулхантер диэн тэрилтэ оннук манок оҥорон таһаабыта бу кыһын. Оннук камера тоҕо көрүллэр. Ол гынан баран туспа манок ол олар кene. Отдельно. Отдельно втулка курдук атыламмат. Тоттора хыналаах ос. 16 тыһыынча. 16 тыһыынча. Ата иэнэ төһөтүй? 3 тыһыынча. 3 тыһыынча. Жестко де. Тоҕо втулка бар буолуоҕа. Наадалаах эбит диэн аатыбыт. Дьон наадыйар эбит. Онтон Тимарын тош ыйыппытым дии атыылыыргытыгар манна сыанаҕыт биирдэ дьэ ол ата эн ыйыппытын дьэ манна да диэбитэр ол ата таска атылыыргытыгар сыанаҕыт үрдүк да эбэтэр хайдах да Кыратык үрдүк буолар. Тойтарынтан чуть-чуть дьэ Аха, антах маҕаһыыннар ылалларыгар тугунан ылаллар ба транспортнай компаниянан айаннаан тиийэр булай. Тиистэн тугатын эрэ үһүн дьэ. Биһи ула билигин хыл курдук буолла бэйэбит атылаан бүппүпүт. Те биирдэ эмит атылаан ылабыт. Та маҕаһыыннарга туттарар. Маҕаһыыннар оптовой атыынан дьарыктанабыт маҕаһыыннарга. Оннук үчүгэй бу маҕаһыын аренда төлөбөккүн ба. Та эно холура оҥороргун эрэ дьаһайыах наадаллаа дии. Наһатын атыытын маһын оптовай хана ылаллар биһиттэн. Онно биһи туруорар сыанабытын атыылылар. Политикаҕытынан атыылылар диэбит курдук ба. Тан туох диэн бар нуччалыы минимальная розничная цена диэн бар. Бу ханаттан чэпчэки оһохтоох диэн. Договор баттаһан кытыарда. No. Вот. Онно Тэ билиҥҥи ити үйэҕэ маркетплейстэр эҥин баалар дии. Озоҥҥа Wildberries-ка эҥин барыта баар. Өссө вопростаахпын хэп. Маны арый биримэбит аччаанар хэп. Ону буолла туох байанай күрэхтэһиитэ буолар эбитчи. Мин сүдү билбэппин ини диэбиттэрэ. Онно бу бу духовойунан үрээһин баар буолар диэн баар буоларын баҕараллар уонна өссө. Командан киирсэлэр дии. Күрэхтэһии аха. Ити сылын аайы иннэ баар буолун наада диэн тыл көтөҕүллэр. Бэйэбит эмиэ тиһаныбыт гынан баран. Ити ылсыап булсыап буолан баран сыаппыт титоҕара. Киллэриэххэ наада буолуо. Хайдарын тугур. Холора электронный монок бобуулаах. Ача хайда бултугун диye. Хайда бултугун. Хим бир тукусун хайдара гырыхын наада. Ол иһин духовой монок киһи булчутатыхтаах. Ол иһин база кыртиһиги бар буолтаах. Аха. Бестиэн киһи олаахаманлары. Онтон холора биир киһини биир киһи хайааны кыттыахтаах ол күрэх хайы. Оннук то хаһан эрэ толоху киллэрэн үт ону. Онон то иһин биир им бу чуолаан духовой моно күрэҕин угуйуутун иһин биир оҥоробут була. Нотон байанай күрэҕэ именно были дыгын курдук була, многоборье курдук онно киириэхтээх курдук оҕонон ытыы курдук киириэхтээх дьиэ курдук. Ону биһини биһи экология министерствотын кытта охот департаменын кытта ыкса үлэлэһэбит. Сыыйата бииргэ үлэлэһэн киллэрэхпит дьаанабыт. Так оны электронный монок кыһалҕатын таарыйан баарым кырдык. Хомойуох иһин биһиэхэ биһи дойдубутугар духовой монок хайда илигинэ электронный монок кэлэ ааппыт. Олор ол былыр перещепка ол боростой моноктор бааллар этэ. Улахан үөрэнэ пособие да суох, туох да суох, монок да суох. Онтон эмискэчи телефон Аха, технология хайдар, электронный монок кэлэ аалар. Уонна дьэ аҕаларыны булчуттар бары дьонно охтоллор. Ол иһин дьэ бары электрон электрон биһи электронщик диэн ааттыыбыт. Электронщик буолаабыттар. Ону дьэ билигин төттөрү бу дохуойга көһөрөр олус уустук. Онтон ол Америкаҕа урут уруккуттан дохуойуну хаалаабыттар. Хайдыбыт ыннырык элбэх монок оҥорор тэрилтэ бар. Хас да тыһыынча. Биһи дойдутугар бу сирийн оҥорор Россияҕа 4-5 эрэ бар. Ол иһигэр биһи барбыт. Антах була хас да тыһыынча бар. Эмиэ сирийн оҥорор дьоннор баал, тэрилтэлэр бааллар, биирдилээн оҥорор дьоннор бааллар. Ону ол кинилэргэ ол иһин электронный монок хайдыбатах. Электронный монок иһин биир кэлбитэ буолуо дии. Ол гынан баран булчуттарын ээ биһи духовойунан бултуубут бытан интэриэһинэй диэн. Зачем диэбит. Зачем? Онно эмиэ тухтар эрэ баар окуоннарыгар бобуулаах диэн. Оччоҕуна биһиэхэ да бобуулаах буолла ини. Ол иһин оттон Туга штраба сылтан сыл ахсын үрдээн иһэр. Ура саам бардын мындьылар уонна бултуур быраапкын быһаллар икки ыһыҥгалы. Уонна аннулирование болар. Ол та эн бастаан хаан ыларгар икки уостаахаттан хаалыын. Оннук. Онтон биирдэ автоматлаан, онтон биирдэ нарезной хаалаан. Оннук аха. Ол иһин ити булчукка улахан охсуу яныын. Ну да. Ол иһин кыратык отто бириэмэ танаанда духовой манокка үөрэнэ. Кыһын уһун. Гаражка таххан массыынаа үөрэммит киһи элбэх. Кыратык биһи Классика. Аха, пособие элбэх. Киһи той баҕалаах киһи үөрэнэр. Бултон үчүгдүк интэриэһинэй бултон баҕала. Онон интэриэһинэй. Уна Сүүс төгүл интэриэһинэй. бу моногунан ыҥырдаххына уонна өлөрдөххүнэ кадыр били интэриэһинэй диэбит курдук били вдвойне диэбит курдук да Астана. аа ыҥырдым мин диэбит курдук. Холура сыыһа таайыстаххына даҕаны чэ ол оннугар үчүйдүк ыраллыма диэбит курдук. Да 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 да. Уонна Контакт. Аха. Уонна бу булт бырасыаһын эн 100% бартын холура билэҕин. Стопроцентный участник охотничьего процесса диэн буолар нуччалыы. Ота онтон эн астынаан булаа холура бултаанлах. Мен холура оннан эппеппин ыҥыран бултаан ылбыт куспун хааспын барын өйдүүм баҕа. Киһи айдан хаалар. Уонна уонна электронный монок мин биир хаамай тугум диэн туох. Айылҕаны киттитии биир көрүҥэ. Айылҕа холобура оттон-мастан, ууттан, сиртэн тутул эрэ турар буолбатах. Дьэ, кини эмиэ тыастаах, эйгэлээх. Айылҕа тыаһыннарга астык дьэ. Наһаа астык. Саас. Баар аха ол тугу да гын өйдөөтүм аа. Чыычаах хаҥата, чөкчөҥө хаҥата, чыыбыс, Да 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 да. кынат тыаһа, кустар сирилээн кэлэллэр, кус саҥарар ханна эрэ. Билин куспут саҥарбат да буолла. Билин айылҕаҕа тиийэҕин, да, бу холобура центральный Саха сиригэр центральный улуустарга үксүгэр алаастарга үчүгэй кустаах астаах алаастар киирэҕин куудаха барыта электронный монукта Барыта электронщик диэбит Кус да оннук ахапка отоннук баар аа. Куспут хаамбат да буолла киэптэтин. Кус саҥатын киһи истибэт даҕаны хаас. Киһи салайаалар. Салайаалар. Сарсыардаттан киэһэттэн сарсыардааҥҥыла холбоон олороллор. Онор улахаҥҥа, онор улахан тыастаах диэхатыр. Аны ол. Духовойунтан тыаһа иһин биир кыра буоларба. Кини духовой инструмент киһи бэйэтэ үрэн тыаһатар диye. Онон постоянно үрэ олорбоккун була. Биир тохтуу-тохтуу истэ-истэ үрэҕин. Ол иһин уратылар иннэхтэр. Уонна сүүс төгүл интэриэһинэй уонна көҥүллээх. Электроманоктары туора ууран моноктарга көһүөххэ, духовой моноктарга көһүөххэ диэн да. Таннык ба. Бастан бастан турантан туох була чэпчэкитик ыдьаан тутуллуо минньаһын арҕаабаккын холура да уонна интэриэһинэй. Хэп ону холура хоро дьоннор азарпыт ханна бүтэһик күҥҥэ аччаары гыннаайын дииллэрий. Духовой да боруолаан баҕалыста. Азарка төннөн кэлиэ. Ханна диэн аны ыҥыран ылбыт киһи бэйэм диэн. Диэ. Аха. Бу үчүгэй бай туох оҥорбуккут Подарочный набор диэбит буолар да? Маны кылгастык кэпсии. Бу быалаах да? Аха, эти бу туох шаната? Подвес диэн аатынан. Э бу бу же бытта. Ити дьэр аха. Давай маны же таһарыкка. Сөп буола манок кетер маногу Моноктаргын, аһаа, моонньуга кэтэ сылдьарга подвес. Бу кэннигэр кынат диэннэр. Кынат диэн гравировкалаах бу эмиэ биһи барытын биһи үлэһиппит оҥорор. Ручная да. Петр Сидоркевич, аһаа, барыта Ручная работа да? Ручная работа. Айкы. Уонна манна бу барыта киирэр бу дии. Эһи модельлэргэ. Бу буолнай баар эппэтэ. Бу. Төһөнү баарыйда. Никтон сепке уктаһа дьэр куһаан. Маны көтүөн сөп, киттиэр, иһигэр бөх киирэр. Ол иһин хайаан да маны подвеска кэтэһэн чыхханада. Сөп. А, иһигэр бөх киириэ бу. Аха. Кстати. Үллээн бүтэ алар чоно. Харан хаалан сөп. Оно маннык набордор оҥоробут бу холура Эти кыччыгый бары. двойной набор диэн икки маноктаах эп. Онно холура бу икки хаас манога киирэн сөп. Биир көҕөн, биир чөккөй манога киирэн сөп. Манна бу холура эрэн түс, хоҥор хаас. Бэйэм баҕарбыккын хайаххын эптиэ кудукта эбэтэр маннык Атын бэлэм үс баар. араас бар. Маннык хаас киэнэ бар. А, Кус киэнэ бу чөккөй көҕөн, тылчаан дарды. Универсальный диэн бар, онно буллаҕына хоҥор хаас уонна дарды көҕөн угааччыбыт. Сөп, уонна бу премиум набор диэн бу 5 мануктаах, 5 манук барыта бар. Ону кытта манук Моноктары моонньуга кэтэргэ подвес. Подвес. Еще бай маннык кырыһой бай упаковкалаах. Но Подарочный набор. Чисто total black. Антон Төһөнүй бу маннык? ити улаана монок бартан хынатын хаҕа. Холура Просто бес монок хыната, онно подвес. Ону бартын холура эптэххэ 17 тыһыынча тахар. Набор да. Сөп бу холура икки моноктаах набор булаана икки монок да. Бу холура хаастар икки үстүү тыһыынчалар ди. Ол да бу набор алта тыһыынча. Сөп ону подарокка олус ылаллар. Хаҥа дьылга даҕаны уонна аҕа дойдуну көмүскээччилэрин күннэригэр олус бэккэ ылаллар. Иһиттигит төрөөбүт күннэр. Төрөөбүт күннэргэ. Төрөөбүт күҥҥэ. Булчут күнүгэр. Булчут күнүгэр. Просто без причин. Аха. Уонна манна кэлбитчэйэн Айдыҥҥа биһи тэрилтэҕититтэн Айкы. бу Эрин түс уонна хоҥор хаас Дьэ кынат наборун бэлэхтиибит. Айкы. Дьэ быйыл олох хааска олох. Онто как раз маанын үсүһүн табыллыбыта буолта. Айкы. Жана. Мантан хаас диэн буолла буолла батта. Махтал да. Дьэ, хааһы кээтэ. Но Онтон салгыы бу кынат тэрилтэттэн бүтүн Россияттан заказтар элбээн эрэллэр диэбит курдук бу да үүнүү-сайдыы бара турар. Онон дальнейшее видение диэбит курдук нуччалыы ыйдаххына салгыы хайа өттүгэр туох өттүгэр сайдыы былаан хайдаҕый? Оттон былаан баҕа санаа буолнай. Оннотон тэрилтэни халайар олус уустук. Мин бэйэм эмиэ оттон иһин эдэр киһи буоллаҕым дии. Мин саҥа аҕалаан эрэр халайааччыбын. Онно ити маарын этин аһарбытым дии кынаты бастаан үһүн аҕалаабыппыт диэн. Гаврил Попов, Николай Попов буолан аҕалаабыппыт. Онтон дьэ Гаврил бэйэтэ аҕыйах сыл буолан баран туспа атын үлэҕэ барбыта. Онтон Николай Булаа былырыын тахсыбыта. Кынаттан былырыын хаас. Туох уустук партнерский бизнес диэн. Осен уустук. Бизнеска дело уустук. Бастаан эрэ хаалырга үчүй. Опыт ыларга диэн. Аха, туох үс төбөйөн биир төбөттө ордук була. Үс толкуй. Онон бэйэ-бэйэҕин хайыым өйүүгүн. Поддержка. Аха. Онно норуот күүһэ көмөл күүһэ кытта хахалы. Ты риски наччыбба. Вместе веселей диэбит. Онтон дьарый бу хайдан истаана устугуран иһэр. Ким эрэ элбэҕи үллүүр, ким эрэ аҕыйаҕы үллүүр. Онтон онтон ыларын буллаҕына долян иһин биир булла. Онтон конфликт тахар диэбит. Аа, та иһин биир баар буолар, оннук ыарахаттар баан буолаллар. Онтон хайдар түөр эмиэ биир киһи атын көрүүлээх, мин холор атын көрүүлээхпин да. Устук бай. Ол иһин былырыынтан та арахсар санаа үөскээбитэ. Онно былырыын ааскыта бэйэм ылан хаалбытым. Тана ол кэнниттэн өссө хайдан улахан хардыынан хайдан иһэбит. Онтон ол гынан баран мин уолаттарга иһин биир махталым олус улахан. Бу түгэнинэн туһанан Гавриллаах Николайга улахан махталбын тиэрдиэхпин баҕарабын. Бу кынат атаҕар турарыгар саҕаланыытыгар бэйэҕит улахан улахан кылааккытын киллэрбиккитигэр улаханнык махтанабын. Оттон иһин биир оттон билсэбит, табаарыстыыбыт. Да типа как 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 будто бы были этиһэн арахсыбыт курдук ощущение баар буола. Оннук оннук хоох билсэҕит Билсэбит. Чаннык эрэ буолан. Оттон хим биир оттон хаамай элбэх бириэмэни сыраны анаабыт киһи мин артаам дии. Уолаттар бэйэлэрэ туспа үлэлээхтэр этэ. Мин булаана ол тыынча 17-18 сылтан Именно бу кынатынан манан дьарыгынаан. Бастаан ыарахан этэ. Хачым оох, хакас суох була. Хачым оох. Таны чугас дьоммор махтанабын. То хорохтор өйдүүллэр этэ, хорохтор өйдөөбөттөр этэ. Онно ыарахан түгэннэр бааллар этэ. Барытын быраҕан баран үлэҕэ киирэ алахпын сөп, үөрэхтээхпин булаайы. Оннук ба? Бааҥҥа киирэхпин сөп этэ. Оннук бэрини аспыт түгэннэрим бааллар этэ. То ол баҕа санаа наһаа күүстээҕин, улаханын иһиттэн тулуйдаан булу. Дьэ онон билигин ситиһиилээхтик ото үллии тигинэччи үллүү турар тэрилтэбит. Иһин улахан тэрилтэбит. Шейде. Аха, бу кыра кэм иһигэр хайдыы хайдыы улахан. Холобура билигин уонча үлэһиттээхпин. Өссө кэҥээн иһиэхпит. Производственнай бааза тутуохпутун баарабыт. Бэйэбит туспа. Уонна былааммыт диэн оттон монок эрэ буолбакка атын булт табаардарын булка туттуллар тэриллэри оҥоруохпутун баарабыт. Инэн буолнай. Хороҕор төбөр хааһы курдук буолааччы. Маны оҥоруохпун баарабын, оҥоруохпун баарабын. Бииртэн бииргэ көһөн иһэ. Аны оҕо эрдэхпиттэн ханна эрэ толкуйдуу үөрэнэн хаалбыт. Маннык пространственное мышление диэн. Манна ханна эрэ 3D компьютердаах курдуктаах курдук. Төбөбөр олоро сылдьар курдук. Онон бу монуктарбын иһин толкуйдуурбар маны эргитэ сылдьан көрөбүн төбөбөр. Түүн иһин хороҕо утуйбакка сытабын. Визуализация. Аха. Маннык гынахпа хайдаҕый? Бу өттүттэн көрөбүн, эргитэн көрөбүн. Маннык гынахпына, ону маннык уруһуйдаан уруһуйдуур курдук оҥоробун онно. Дьикти баайы. Аны атын табаартарга эмиэ ол атын тэриллэргэ эмиэ оннук оҥорон көрөбүн билигин. Манна бааллар барыта. Хороҕон кумааҕыга түһэрэбин. Дьэ уонна биир бэйэм ситиһиим диэн 3D-ны хатаатым. 3D моделирование бэйэм үөрэнним. Блендер да эбэтэр FreeCAD диэн программаны хатаабытым. Ону блин тонно эмиэ хайыыбын оҥоронно боруобаланабын. 3D модельлэри оҥорон таһаарабын. Баҕа санаа диэн бу биһиги дойдубутугар эрэ буолбакка тас дойдуга биир биллэр-көстөр улахан булт тэрилин оҥорор кыахтаах тэрилтэ буолуохпут баар. Дьэ, оннук эрэ буоллун. Эһиги оҥорор продукцияҕыта мин, мин көрдөхпүнэ олох дууһалаах, короче. Бэйэҕиттэн даҕаны көстөр фанаткын бэйэн маннык диетишен диэбит курдук. Холобура мин бэйэм өттүбүттэн киинэни устаарабын тугу барытын умнан хамсанар буоллахпына эн бу туоххар кынат тэрилтэҕинэн буолар духовой монокомендик умса түстэҕин дии уоттаахтык. Онотон международныйга барарга туох барыта баар диэбит курдук уже барыта бэлэм диэбит курдук. Билиҥҥи я. Аха, ол иһин сүрдээх перспективнай уоннаттан биһи бары поддержкалыахпыт диэн тэринэбин. Саха дьоно кынат продукциятын атыллаһан духовой монокка дьарыктанан туттуһанар буолуохтара диэн эрэнэбин. Тус бэйэм эмиэттэн ол хардыылары оҥордоҕум дии. Уоннаттан өссө лично эйигиттэн үөрэнним, уонна бу видеоны көрө-көрө эмиэ туттар буолуоҕум. Уонна сайдыыны булла. Вообще простой простой тылынан маны крутой бай. Маны тоҕун şey ценность били туох диэбит курдук идеята шүй диэбит курдук туох да били куһаҕан туох бутах булла диye философията шүй ол иһин чокка салгыы сайдан иһин туох баар үчүгэй сайдыыны элбэх хаччыны элбэх клиены уонна крутой продукциялары булла диye Махтанабын. Но ыалдьыттаабыккар махтал. Эйиэхэ махтал. Өссө даҕаны ыалдьыттаар. Үчүгэй бааты кэсэттибит. Олох уһун подкаст буолла да. Икки час подкастаабатахпыт ыраатта. Час вдохновения булдуктун таккалын. Оннотон булчуттар үчүгэй бааты кэсээтибит духовой монологтары саас чугаһаата. Онон онтон атылаһаарын, уоннаттан бары байанайдаах буолун, үчүгэй баатык бултуоххайыҥ, хааспыт кэллэ, халлааммыт хылыйда. Онуттан бу биижик түгэҕэр тиийбит буоллахха түгэҕэр тиийдим диэн хоруй, лайкта туруор. Уонна сета Васяҕа өссө биир кыдьык туохпутун этиэхпитин наада эбит. Маннык тылла этэрэ мотивация зрителлэргэ, көрөөччүлэргэ. Бэйэҥ жизненнай мотивацияҕын дуу, маннык туох эрэ маннык сырдыгы, үчүгэйи, туох эрэ маннык үчүгэй баҕайы ханааны. Олох биирдэ бэриллэр. Бу анаатахха кып-кылгас дии олох диэн. Хаһан эрэ оттон кып-кыра оҕо этим да билигин булаана улахан эр киһибин. Онно түргэн маатык барар олох холура сыл хонук. Онон киһи бу кэлбит олоххо баҕа санааларын толоруохтаах. Тугу эрэ баҕарарын хайаан даҕаны олоххо киллэриэхтээх. Дии саныыбын. Ону мин холобура ол үлэ иһдьэм этэ улахан офиска, бааҥҥа да. Ону бу баҕа санаабын оҕо ааспыттан баар баҕа санаабын олоххо киллэрээрибин туруннаабын дьэ бастаан. Уонна ол баҕа санаа күүһүттэн туох баар ыарахаттары барытын тулуйбутум. Онуттан саамай чугас дьон өйөбүлэ. Оннук оттон баҕа санаатын толорон иһин, эрэллээхтик иннигиттэн хардылаан иһин, олох диэн наһаа үчүгэй. Онуттан сөбүлүүр дьарыгынан дьарыктанар өссө үчүгэй. Оннук. Бэҕэт сөбүлүүр дьарыккытынан диэ. Оннук. Күнү доҕоттор, этэҥҥэ подкастпыт мана этэҥҥэ түмүктэнэр. Биижик түгэҕэр тиийбит буоллаххытына түгэҕэр тиийдим диэн ситик этэбин хоруйун. Лайкта туруорун уонна баһаалыста. Башы көрөҕүт уонна лайк туруорбаккыт короче. Көрөҕүт уонна просто лайк лайкта туруорун очоҕуна бу биижикпит подкастпыт үүнүө сайдыа просмотра өлбөй онон баһаалыста түгэҕэр тиийбит уолаттар лайкта туруорун уонна доҕотторгутун кытта үллэстиҥ чэ этэҥҥэ.